diam tlai ne mam lo kan tuan. Atu kha live ah ka vun kalter cang i Lalpi pa cuang ma? Cuang cuang. Te chan chan zong ni khan vun kin share piak ta sel tlawmpal te kan vun hna pa le te. Chan chan kha vun vun share ve chin ding si caan tlawmpal te kan vun pek lai i. Good. Hello, good evening. Dawtmi u le nau hna, ṭafar hna. Tuzaan ah Pathian nih a kan dawt ca te kanmah hika hin screen cung zong hin a rak ṭhu khomi hi vial minung hi kan rak ṭhu kho cun a kan zohtu hna zong nih na kan zoh khawhmi kha kannih Khrihfa zumtu caah cun Pathian thawng si kan ti lai cu ti kan Pathian dawtnak thawng in vawlei cungah kan nunnak kan zuah damnak kan pek ca hi bantukin live in biaruahnak tonnak caan ṭha kan neihmi si ca hin kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh timi te kha intro vun chim ka duhmi si. I hmasa bik ah vun nawl kan duhmi hna cu share rak kan tuah piak u timi te kha hmasa bik ah ka vun nawl duh hna. Cun bia kan chim pah solo kan sak pah zong khan like tete rak kan pe u share tampi tuah u timi kha ka duh ngai ruang cu kan share te khan kan hawi le nih khan zoh aa tim lomi zong khan zoh kan ti lai cu ti mai kan va pek hna kha si a kan join te khan hi bantukin kan program kha nan hawi le tampi nan rak theih chin nan unau nan family nan hawi le nan kom nan ma Facebook friends nan rak hmuh te khan zei kan ti lai kan rian ṭuannak an tel ve kan ti lai cu ka bantuk ka si ti khan kan thok ka hin mi tlawm te lawng kan si atu Hakha CDF supporting group hi mi tlawm te taktak an si kan thok ka hin kan ralkap hna nih ei awk din awk hmanh nei lo ngapi le ngapi thawng le le phet to in aa thok mi kan si timi te kha tuzan ah vun nawl ka duh hi bantuk in kan i share kan i share kan i share lengmang te khan hin ahcun a luan ciami kum khat le cheu nan kan dirhmun tampi kha vun ṭha kan hnulei background tete khi nan vun hmuh khawh pah men lai. CDF aa thok ka te lai meithal le namte le namtawng bak in rak thok mi kha tu ahcun vawlei cung i meithal ṭha bik in tele cuti M4 M16 timi bantuk zong kha kan i tlaih khawh ve nak si. Aa thoknak a vun chim duhmi cu share santlaihnak te kha si timi te kha thawngpang rak kan thanh piak chin u timi te kha hmasa bik ah vun nawl ka duh hna. Hi tu zan i hika i a rak ṭhumi hna hi cheukhat cu nan hawile zong si lai, cheukhat cu nan unau nan chungkhat zong si lai, cheukhat cu theih bak lo mi zong kha misingpi zong si kho ko. Mah ca cun kan tuah tawn bantuk khan theihternak kan van tuah lai. Cun Cawngia i kan rak ṭhehmi kha hlasa kan hlasak thiam Thawng Bawi kha a rak i tel ve ko lai, tlawmpal ah rak kan join te lai timi kha a vun chim kan duh hna. I atu cu theihternak i tuahnak le khan kan van kal hna lai i theihternak kan i tuah tikah khan tuzan hi kan kan Cawngia zong khan kan tar ko te team Dawrthar Hakha khuapi i Hakha sangkhat min thang ve mi team Dawrthar an si hna lai i i ma khan anmah belte nih khan tulian umnak kan umnak ram he kau tuk mi si te kan umnak state an umnak khua ti bantuk cun pumpak kong ah cun anmah nih ṭha an ti zat khan vun chim te lai anmah le rem an ti ning khan theihternak kan van tuah ta hna lai te atu cu kan van theihternak i tuah ding in nu lei in kan van kal hna lai i hika hin a thluai nangmah kha kan van sawm ta. Alawm. Bawipa nih a kan dawt i a kan umpi. Tuzan zong ah kan unau rual lunglawm tein a kan tonter mi cungah hin a min ka thangṭhat. Cun ram le miphun caah nunnak a thapmi zapi cungah upatnak ka pek hna. A kan hruaitu upa nan zapi cung zongah hin kan upat dih hna. Ka min Van Khoi Par ka si. Ka pa min Tleicia Pu Lal San Falam a si, Tlauhmun khuami a si i a phun cu Zahau a si. Ka nu min Pi Karen Louis, Siamah Louis tiah tam deuh nih cun an theih. A phun Khenglawt. Chuahpi unau pathum kan si. Ka unu le ka ṭapa he kan hmet tein papa nih a kan thihtak tikah hin Ka nu nih nucan pacan dirhmun in a kan zoh i a kan ṭhanter. Ka nu lawng si loin ka pi le ka pu le pawl vialte le ka nu le vialte nih hin a kan zohmi kan si tikah hin kan met lio te ahcun na phun an kan ti tikah hin khenglawt tiah kan rak ti tawn hna i atu tiang hi khenglawt cu kan si. I cucun Va hi 2006 ah US ah hin ka ngei i a min cu Bawi Iap a si. Song Min Thun ti zong in an auh. Tleicia Pu Zonras Thawng le Pi Ngun Chin i an fapa pahnihnak a si. Fanu pahnih kan ngei. Tangriat le tangthum an kai lio. Dallas County, Irving, Texas ah hringtu ka nu he khua kan sak lio a si. Dawrthar sang Lansung Nazi Bucho Nazi sin Bucho lam ah a chuak i a ṭhangmi ka si. Hakha rungtoi tangte ah a ṭhangmi ka si i ka lai hritannak cu Hakha a si. Cucun a ka thei lomi caah cun a fawinak in Hakha Lansung tamah hmai Lily fanu kha ka si. Hakha ah mucu in tanghra tiang ca ka cawng i ka um. Rangoon ah university ka kai i zu in master ka dih. US ah tlawmpal sha-en ka kai i associate science ka dih. Mah hnu cun Malaysia lei in Laimi tampi an rak phanh tikah khan Catholic Charities Diocese of Forward ah hin refugee resettlement ah case manager Lainu tuan hmasa ka rak si. Laimi Laimi phun caah holh le zong siseh kanmah zeitindah bawmhnak kan ngahnak ding ah hin siseh tiah a rak ṭuanmi miphun caah rian a rak ṭuanmi nu zong ka rak si. Cun atu lio tein kan pawcawmnak ah hin cun sizung ah holhlet ka ṭuan i kan pa he hin life insurance agent zong kan ṭuan i breast cancer survivor zong hi ka si. Pathian nih a ka dawt a kan zaangfah i kan nufa tein nihin ni tiang kan nunnak a kan zuah. Cun kan rianṭuannak thawngin hin vawlei lei thluachuah zong a hmumi ka si. Pathian nih a kan zaangfahnak lawng si loin i a ka ṭuan lio rihmi cu GCCF Women Department ah Global Chin Christian Fellowship ah hin secretary ka ṭuan lio i tu lio ah Mizoram ah refugee Laimi kan miphun Chinmi kan miphun tampi hi a si khawh chungin a harmi paoh an aunak kip ah bawmhnak a pe liomi kan si timi te kha tawi tein chim ka duh i Hakha chuak ka si caah Hakha kek ka si ka hlai ritannak cu Hakha si ka tlaihchan bak ka lawm. Kan lawm tuk sinsan se ngaitu nan van tam thloma kan i lawm se nan hoi le rak share ceu tu zan ca nuam lai a thloi intro a tuahmi vial hman khan tam ngai ngei phu te sang te e atu kha intro lawng se hong lawng kha sere te chung le kan van te hna lai e tu zan ah nan ngaih ding hi tampi thil tha nan chap lai timi te vun chim atu cu a len kha kan vun som ta lai the te na vun i tuah ding in. Si a hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a ka pe i atu bantuk in hmunkhat te ah a kan tontertu kan Pathian hi a hmasa bik ah a min thiang ka thangṭhat. Keimah zong atu bantuk tein ti Rungtlang au thawng hna ah biaruah ve ding le biachim ve ding ning ka sawm tikah hin kaa lawm tuk ti te kha a hmasa bik ah van chim ka duh i keimah ka min cu Hoi Len Ṭial ka si. Ka pa min hi Ṭial Hnun, Tikiar khuami le ka nu hi Doi Iang, Belhar khuami an si. Kei cu Hakha hin ka nu le ka pa hi an nungak tlangval lio tein a rak ummi an si i cuticun Hakha ah a chuak i unau pariat chuak an si. Unau pariat lakah a hniang lei pathumnak ka si. A pa te hi pakhat a si. Cucun Hakha ah cun kan ṭhang i kan Hakha High School ah vai ah khin tangcheu tein a hmat in khin te tangcheu tein tanghra ka un tiang khika te khin a kaimi ka si. E Hakha hin atu ahcun kei thei bo sang ti an auh cang i tuan deuh hna khan cun sizung sang a cheukhat nih cun khacer cawng ti zong nan rak ti cu sang tein cun a ṭhangmi kha ka rak si i dawr thar sang te hi kan sang te hi ka tlaihchan ngaingai. Unau pariat lak ah hin hika hin pali US ah hin khua kan sa ve i pali hi Laitlang ah tu kan sang kei thei bo sang te cun khua an sa ve. Pathian nih a kan zaangfah i ka nu le ka pa zong hi 2019 ah khan hika US te ah um thai ding tein kan lak ve hna i ka nu le ka pa zong hikan khua an sa. Ka u hi Indianapolis i nana Yangon restaurant te khi anmah pumpawcawmnak te an tuah i cun ha sin te cun ka nu le ka pa zong cu khua an sa. Cun kan ṭa pakhat hi Michigan ah khin Battle Creek ah khin khua a sa. Cun hika Georgia ah hin keimah le ka u ke ti hi khua a sami kan si. Cun ka innchungkhar kong in ka chim sun kei hi fa innchungkhar kan pa hin ṭuan hei a si i Salen khuami si. Fa pathum ka ngei. Ka fale ka te hi pa an si. A upa bik khi kum 14 a si i high school a kai lio. Cun a lai te hi anih hi kal dam lonak in kum 2000 le kum 19 khan a kan thih tak. A hniang te hi tu hi kum 8 a si i tang thum a kai. Cu tete cun a vai kan sining te kha tawifiannak an kan chim ka duh i kei cu pinyayi lei ti ahcun zeihmanh chim ding ka ngei lo. Fimcawnnak ti ahcun zeihmanh keimah in cun fimcawnnak ka ngeihmi kha um lo ca khan ti. Tuzan zong hin ka rak ṭhut tikah hin nan khuaruah hi a har ngai ko lai. Sihmanhsehlaw kan ram sining nih ṭhu kho loin kanmah bantuk te hna hmanh kha an van kan nam ve cang tikah cun khapi kan Lai phungthluk ah khapi ti hlah, khate ti hlah ti kha a si bang kannih khate zong kha kan ra i khapi zong kha nan rak i thawh ve lai i hmunkhat te ah hi kan ral hi kan dohṭi ko hna lo le kan ṭanṭi kho hna lo cun ti lungput te he khan atu ah hin nan hmai zong kan khak hna lo ka sining tuak ahcun asinain kan farnu te rak ṭhu ve ko nan ka tinak te zong kha ka upat. Cun tu bantuk in a tolrel i hi hmun te zongah vai rak ṭhu rak dir ve ko tiah ka sawm caan a ka petu Dawrthar sang kan upa le hna nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun a bik in hika hin Rungtlang au thawng aa dirhtu kan u le hna chungṭuan vialte hika hmun upatnak kan pek hna. American ram cun caan pek a har tuk i ahohmanh hi caan hi phaisa si ti cu kan theih dih. Cupi cu nan caan nan pek, nan thinlung nan ruahnak nan si khawh tawk in nan au i zan fatin te a si khawh tawk in nan tlolh caan zong cu um maw? Sinain a tam u hi cu nan van ṭhu i tlang nan van au i nan si khawh tawk tein nan cawl nan canghnak hi upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Kan upa pakhat bia nan rak halmi hna khan cun a chimmi te kha ka lung a um ngaimi cu kei cu a zoh hmanh hi ka zoh kho ti hna lo, kaa harh tuk cang ti. Zoh hmanh kan rak i harh lio ah khan nannih nih cun he tiah nan rak ṭuanmi ka hmuh tik hin kan upat tuk hna. Pehzulh peng ko u. Nan rianṭuannak zong Bawipa nih in theihpiak hna sehlaw thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha keimah lei in introduce pah, lunglawmhnak bia chim pah, tling lo pi tlak lo nawn pi khin ka van chim i cu vial cu sisehlaw kaa lawm tuk. Kan i lawm tuk hringhran a len. Se nangmah nih Hakhawl na vun holh hin Hakhawl aa dawh khun mi lo eh tuzan cu. Pakhat te kan hal ta le tikir holh ta na thiam te ma? Tikir holh hi vai duh ning in cun ka thiam tuk ti lo. Salai salai kan i lawm tak tak si si tikir kha cu hlan lio tuanbia khan sang te Hakha ka si Hakha lawng te kan si cang tinak kha si ko thei thiam ma i tu lio ah kan ton mi ah thil pakhat zei kan ton kan te cu intro lio si ko na tin mi tampi cheukhat cu ma kha nu an nu le an pa an rak ke an phak bal lo mi lai ta an khua cha khan tang i Hakha cha khan tang ta lo e ma kha tu lio kan ton ton mi si Hakha i atu nan theih bantuk Hakha i a tam deuh pi khi khuate Hakha khuate le Thantlang khuate khi khuika khuika pun khuate in rak fuh cio mi khi si Hakha cu te atu lio bantukin kha Hakha CDF tanpi usalaw kan vun ti khan kan tlik tak dih he kan auh hna zia Hakha pi inn na ngei cu lo na ngei cu zia na rak tan lo ti khan kan sawm tawn hna e kei chim duh mi cu Hakha pi khi atu bantukin ho po nih kan dirpi lo cun ho hlei nih dah dirpi hnga ti kan i lawm taktak si e tu cu Venus kha ka vun sawm ve lai theihternak vun i tuah dingin. Tunai len chim bantuk khan kan hnu lei ah a rak ṭhu pa ko Vina si sinatin nan zoh lo le a rak ṭhu le a ton lo nan thei hoi ti lai lo mah ca khan Vina sa vun sawm ta lai thei ta na vun tuah ding. Ka lawm siang. Keimah ka min cu Venus Partin Mawi ka si. Keimah ka khua min cu ka pa hi Dongva a si. Cun ka nu hi Buanlung a si. Keimah cu Hakha chuak, Hakha ṭhang, Hakha Dawrthar, Saktalam sang ah khan ka chuak i atu tiang ka nu le keimah cu ramdang ka chuak nak tein ka nu le ka nau le ka ṭa hi tu tiang Hakha Dawrthar sang te ah khua a sami an si. Tuzaan ah Hakha Rungtlang Authawng ah Hakha Dawrthar sang min in ka ṭhut khawh caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa bik a vun chim ka duh. I keimah hi va ka ngei i kan pa hi a min ah Pu Chan Rem Hnin a si i nan vun theih deuhnak ding ahcun Siamah Sun Meng i a fapa a hniang bik kha si. I fa Pathian nih fanu fapa rosung pathum a kan pek i upa bik hi Josiah Sang Vel Hnin kan ti i atukum tang hnih a kai kum sarih si. Cun a laipa hi Cyrus Chambawi Hnin kan ti i tang cheu a kai ve. Cun kan fanu a hniang te hi Scarlett Dim Ṭial Par kan ti i atu hi thla 11 si. Damte a um i Pathian nih a kan zaangfah ahcun October ni 16 ah hin kum khat a tling ve lai i atu hi Indianapolis ah khuasami kan si. Tuzaan ah Rungtlang au thawng ah hlasa kho ding in nan ka sawm ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim chap ka duh ka lawm. Siseh kan lawm tuk a se hla le bia ti se lai mi nih te kan a caan ahcun hika Rungtlang au thawng kan banau te khin hla kan neih lo caan hi um pah len ngai ngai tu bantuk in te a len nih chim bantuk khan tu lio ra kan doh mi cu ho po nih hlasa aw tha zong ne doh hau aw thalo zong ne doh hau a fim zong ne doh hau fim lo zong ne doh hau kan mah hi ka Rungtlang au thawng cu kan hnu le khan Pu Benjamin kan ti Pu Ben kan ti dawr thar capo sei thiam ngai mi amah zong kan sawm capo zong kan sai ko timi kha chim ka duh khi ho po te kengkip in talent cio kha cun a hleicen Venus Bawi zong hi ani hi Lai thil zuar pa mi si kan hnu lei cu a thil zuar mi vialte zan khat profit a miak hmu mi vialte kan hlut dih timi zong tu zan ah vun chim ka duh kha bantuk khan kan tang dih i mah le si kho tawk cun kan tan mi nih khan ral kan teipi hrimhrim lai timi te kha vun ten ta ka duh karlak tiah Pu Ze theihtan na vun tuah dingin vun sawm ve. Na na aw na aw Pu Ze na aw te khan na vun thlah ta la. Siseh. Ka lawm ka lawm tuk Pasian. Kei hi ka min taktak hi Ce Uk Thang ti a si nain tein ka ngakchia tein Pu Ze ti an ka auh i tutiang hi Pu Ze ahcun ka len beh. I ka chuahkehnak cu Hakha a si. Hakha Doctor Sang atu Bucheuh lan ah khin a ummi kan si i I nupi ka nei ve i innchungkhar he atu hi Canada ah khua kan sa i fapa pakhat te kan nei. Tampi kaa lawm Pasiang. Siseh kan lawm tuk Pu Ze. Um, atu cu hika hin um, Dawrthar atu bantukin dothlennak kan tel le cute Mi Aung Hlaing ralkap khuachia kan dohnak hin tu bantukin peng kip khua kip sang kip ho po nih doh si tu zan rak ṭhumi hna team Dawrthar tiah kan ti Dawrthar sang an rak si do tu lio i Dawrthar sang hruaitu kan lu bik kan khuabawi a simi Pu Fung Mung kha ka vun sawm lai i amah zong kan theih vun i tuah ko lai te vun chim ka duhmi cu tu lio ah kan dawrthar ah a kan hruaitu kan chairman si timi te kha vun chim ka duh i amah nih khan a vun peh chap lai. Siseh, Pa Siang ka lawm. I tuzan caan ah keimah theihternak ka vun tuah hlan te ah zapi huap in lawmhnak bia vun chim ka vun duh hmasa lai. I a pakhatnak ah hi bantuk in CDF Hakha caah Cawnngani zan in zarhpini zan zarhkhat ah zan hnih i khatte hmanh hrelh lo tein tlang a kan aupiaktu, a kan tawlrelpiaktu chungtel nan zate cungah kan i lawm i upatnak zong kan in pek hna timi kha pakhatnak ah vun chim ka vun duh. Cun cu lawng si loin tuzan caan ah Kain Hakha CDF support team i hruaitu hna biakhiahnak in mah le sang cio, mah le umnak Hakha mah le sang cio in tlangaunak program hi tlangaunak ah thazaang chuah chih hna usih tiah biakhiahnak te kha kannih kan sang zong nih zul ve ding ṭuanvo kan ngeih caah Hika tuzan i screen chung i a rak langmi a rak i tel khomi ka hin Mawite siseh, Thuaipi siseh, Hoite siseh, sawmmi hna caan ah cun thawngbawi zong a rak lut rih lo ramdang ah ummi sinah tein dawrthar sang nih bawmh hal in rak kan telpi ve ko tiah kan ti i ka i kan coach pa nih a chim bantuk khan amah a vun i pehtlai te lai i kha sawmmi hna nan cungah khan nan caan pek in sang le veng ca si loin ram le miphun kan ralkap hna caah nan caan nan pekmi cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha dawrthar sang aiawh in vun chim ka duh. I kei cu hi Rungtlang au thawng hin ka rak lang pah lengmang ko si hmanhsehlaw i theihternak a si bantukin kei zong theihternak ka vun tuah ve ṭhan lai i keimah ka min cu Pu Fung Hmung ka si. Hakha Palaka ah khin ka pa cu Palaka rak mawngmi Pu Lul Kung Thanhin pa timi kha si. Palaka ah khin 1969 August thla ni nga ni ah ka rak chuak i Dawrthar sang atu ka pa le inn UPC biakinn kam te i ummi khi 1972 kum ah ka pa nih a rak kan ṭhialpi i khika Cherry lam ah khin a ṭhang i a rak ṭhangmi khuasami ka rak si ve i dawrthar sang ka tlaihchan bantuk khin keimah ka ṭhannak kan sang Cherry lam zong khi tuni tiang ah ka tlaihchan. I kei hi Bawipa nih thaw ka chuah ve i innchung a ka pek ve i kan nu kan innchung nu cu Dawt Ṭha Khun a si. Amah cu ka i kan hawi kan nau a simi hawite he sangkhat ke thei bo sang ah um ve khuasami an si. Bawipa nih thlaw a kan chuah i fapa pahnih fanu pahnih tuni tiang ah Bawipa thluachuah kan dong. Kei ka umnak hi Buffalo, New York ah ṭhu diarmi ka si. Tunai i ka i kan tlangtlatu Pa Siang nih a chim bantuk khan ka tling ka tlak ruangah a si loin sang le veng nih ṭuan ve ko seh na kan ti caah tuni tiang Dawrthar sang hruaitu phundang i vun chim ahcun khuabawi tiah a vun a vun popular ngai te khuabawi ṭuan liomi ka si. I ka ṭuan hramthawk in tuni tiang ah ka tlam a tling lo. Tuni tiang kan kal khawhnak a ruang cu a pakhatnak ah bawmchantu kan rianṭuanṭi hawi le nan si. A pahnihnak ah Dawrthar sang khuasami vialte upabik ngakchia bik nih na kan dirhkamh ruangah le chawva lei in thaw le bura siseh a zeilam kipin nan kan ṭanpi le na kan dirhkamh ruangah tuni tiang hi kan kal khawhnak a si. I tangka a thawh ciami nan zate cungah kan i lawm. A thawh lai dingmi nan zate cung zong kan i lawm i pakhat le pakhat i tliktak hna la usih. Dothlen lio caan a si bantuk in kan i tliktak sual ahcun a pakhatnak bik ah kan Laitlang kan Chinram a zaw lai i cu hnu ah kan ralkap hna an vaivuan dih lai caah tliktak lo tein rak kan dirhkamh peng u law nan kut zong rak sam rih ko u law rak kan umpi zungzal ko u ti zong kha donghnak bik ah nawl ka vun duhmi si. Bia ka chim ka hrelh sualmi um le ka ngaithiam u tlamtling lo ngai pin ka vun chimmi zong si ko lai lawmhnak tampi ka ngei. Siseh kan i lawm tuk. Atu i theihternak ka vun tuah ding hi zici taktak rih mi an si person upa pahnih ka vun sawm hna lai i tu lio ah dothlennak hi ho paoh nih miphun kip na rak tuah cio si. Zeidah piahnak kan tawnmi si kan ti ahcun phaisa kha si. Phaisa kha hika le ramdang mi pawl nih khan dawtnak he tiah he kan thawh i makha a phaisa kengtu maw a feltu ruang a fel zekantel a kengtu kan ti lai ma si phaisa khika lei ah dawngmi hika ram siseh khika lei siseh phaisa kengtu nih phaisa hi vai vun hei ti bantuk kha fawi te i phaisa ah khan zei kan ti lai zumh lonak ti bantuk kha a um tawn i tutan Hakha CDF kan i hruainak ahcun phaisa he biapi tuk a kawl a har bantukin a hman zong kha biapi a ken zong biapi kan ti caah khan upa Hakha bochan taktak mi upa pahnih kan thim hna i a sang ah sia hika hin North America pumpi sia tuzan a rak ṭhu ve mi hi Pu Van Hnin hi ka vun sawm lai theihternak kha Pu Van Hnin a vun i tuah lai i herh cu keimah kan tlawmpal ka vun be ṭan ṭhiamṭhiam te lai tu cu Pu Van Hnin nangmah kan sawm. Siseh host pa siang caan na vun ka pek ve ka lawm. Kei hi zan hnih thum te zong Rungtlang au thawng ka rak i tel pah lengmang i a ka theimi ngan vun um cang lai. A pakhatnak bik ah lunglawmhnak tlawmpal te vun chim ka duh i atu zan ah Hakha Dawrthar aiawh in a rak kan telpi khomi vialte nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti te kha pumpak nan cungah lunglawmhnak vun langhter kan vun duh. Hakha a daw ciomi lawng te kan si ko. Hakha fa papaoh cu Hakha pengtlang papaoh cu sihmanhsehlaw hi bantuk tuahsernak le mithmai te vun langh ah hin a hlei in Hakha nan dawtnak kan vun hmuh khawh caah pumpak mithmai kan vun hmuh khawh mi hna nan zapi cung lunglawmhnak kan ngei ti te kha vun chim ka duh. Thawng Bawi te hna zong vun an vun lut kho dih cang i ka aw tin rak theih cho lai tiah ka ruat. Nan zapi cung lunglawmhnak kan nei ti kha vun nolh ṭhan zong ka vun duh. Keimah ka min hi Pu Van Hnin ka si. Laitlang lei ka ṭhut diarnak Hakha Cawbuk ah ṭhu diarmi ka si. Kannih kannih chung hi Hakha Rungpi Hakha Kekbak Hakha Tikhor khua dah chungtel kan si ve. Hakha Rungpi ah aa hrawng mer in khualtlung mileng caah he tiah Rungpi thla rak cam thla rak cam ve mi phun kan si ve ti te kha a tawifiannak tein vun chim ka vun duh. Ka hika Rungtlang au thawng ka vun i tel khawhnak ve a ruang cu atu a pa siang na vun chim cang bantuk tein si Hakha CDF Sport Team chungtel ah Thezara thim ka si caah zunthla ni li khan tukum zunthla ni li khan an Thezara ka ṭuan piak hna ti te kha vun chim ka duh. USA ka umnak Mexican Lansing ah khuasami ka si. Atu ka rian sushi ṭuan liomi ka si ti te kha vun chim tak ka duh. Nan zapi cung lunglawk tampi ka nei. Siseh kan i lawm taktak. Atu cu zaangfahnak tein kan nu ṭial peng kha theihternak van i tuah ve ta ning vun sawm. A rem lai ma? Siseh. Kan ko. Ka lawm tuk Pa Siang. Keimah ka min cu Ṭial Peng ka si. Hakha i tuan deuh i kan rak umnak kha kei si sang si. Kei si sang khan a rak ṭhang deuhmi ka si. Atu hnu ah khan auto sang ah kan i ṭhial. Sinain tu tiang kei si sang khi ka sang bantukin ka ruah peng. Cu zei ruang dah ka chim duh ti ahcun kei si sang kan rak um lio ah khan Hakha i kan rak sining kan canval lio kan no deuh lio ah khan kei si sang cu dawr thar zong siseh Pirota zong siseh dang sang nih khan an rak kan nek ngai cu mu. Rungtlang rungtlang kai ah nan nih cu kei si sang cu vei cassette le battery u nan i put i nan lam e. Mah kha hlaphuah ding zong hlachuah ding zong cassette nan ngei lo i radio nan phun i nan lam e te hna khi rak si. Cassette aa cawk kho lo sang na si te. Cassette. Mah tu kha cu khi nomhnak bia mu. Kei cun cu kei si sang ka hei tlaihchan dan kha. I tuzan caan ah a rak chuak khomi a bikin kan far le pathum le atu Pu Van Hnin zong siseh dangdang zong nan cungah kaa lawm tuk. Cun a bikin atu Rungtlang au thawng tawlreltu hna Pa Siang tel in nan zapi cungah kaa lawm tuk. Retheih nan peknak le zaanghlei nan cawinak hi a laka cu a si hrimhrim lai lo. Zeipaoh siseh i zuam chin lengmang ko u timi te kha vun chim ka duh. Cun atu bantuk caan hi cu hmailei caan ah um kho ti ding khi si lo. Kanmah a nung liomi caah cun kan chan chungah a hmasa bik le a donghnak bik sang ko lai. Mah caah cun a kan ngaitu mipi u le nau le nu le pa vialte hna zong nih kan thinlung ah kan ruah dingmi cu atu bantuk caan i kan thazaang kan chuah lo ahcun hmailei caan ah mah bantuk caan hi um kho ti lai lo timi te thinlung put in khan ho paoh nih thazaang chuah ṭi cio ding kha nawl kan duh hna. Tampi ka lawm. Kan lawm tuk hringhran. I se theihternak kan van tuah a van dih. Thawngbawi kha rak kan join ve ca khan zaangfahnak tein Thawngbawi kha na camera na kan on piak ko hnga ma na van ready hnga ma? A vun i ready deuh rua lo. A vun ready deuh lo sile te se kan lawm tuk. I atu cu se tlawmpal te zei kan ti lai hliphlau-nak ah si lai Venus in van sawm ta lai e. Tu cu Venus sin in hla pakhat kan van ngai ta hna lai te. Ka lawm. Pakhatnak bik ah Lairam kan zaamtak lai lo timi si le. Lai miphun cu kan ram har tlang lo thaw in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat cu ram ser loin Lairam cu an zaamtak. Lairam dawhte mitthli he a ṭap tawn e. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar ve lai. Ka lungdi a riam ve lai. Lai miphun cu kan ram he minung kan tlawm tuk ve. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Rum cheukhat cu ram ser lo in mirum milian ram ah an rumnak an hman le Lairam an ṭahter. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar ve lai. Ka nunni a liam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fa, inn ṭha lam ṭha um lo. Mirum lian misang kan tong tuk ve. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman i Lairam an ṭahter. Vanram kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun nih a liam kun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Tling tein ka tuar ko lai. Hello. Lawm tuk hringhran. Lairam hi kan pum cu Lairam ah um lo natin kan zam tak lo ning hi te. Kan thlarau le kan ruahnak kan thinlung le a zam tak lo caan hin ni tiang. Hi bantukin live thlah mi zong kan thlah a kan zoh mi hna zong nan zoh mi si kan lawm la kan sak piak mi Vina cung kan i lawm tuk timi kha chim kan duh. I atu cu zaangfahnak tein Pu Tial Peng le Pu Van Hin kha update tuah ding te khan van ready pau lo timi kha ka van in sawm hna i kan U Tial Peng kha dawrthar sang i update phaisa lut mi kha van kan thanh kho ta lama na ready lama. Ah, pa siang mah te kha ka vun tuak ta than hau lai. Ma siseh siseh ke lai ti kha ka ruat lo i maw. Oh, siseh siseh ma cu si. Keimah nih khin update ka vun tuah pah ta lai i. A cu a cu Pu Van Hin ta update tuah awk na kan nei ma. Si update tuah awk tlawmpal ka vun nei ka vun tuah lai maw. Siseh kan lawm tuk. Update tuah pah khan kan bank pa te la. Vai ah Dr. Sang nan cung an lungnak tampi kan ngei. Update tuah ding ka vun tuah lai tlawmpal te. Pakhatnak ah Pu Siang Kung nih dollar zan hi laksawng a kan chuah. Cun a pahnihnak ah Biaksang Biaksang nih dollar zan hi A pathumnak ah Thawngtu nih dollar 100, a palinak ah Tumcem nih dollar 100. Mah vial kha atu tiang ah laksawng amin kan chuak khomi a si. Kan zapi lunglawmnak zabai peng piak hna usih. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Rungtlang au thawng ah a rak thawhtu vialte Pathian nih a let zan thluachuah za he lam in hruai ko hna seh ti te kha lunglawmhnak vun langhter chih kan vun duh fawn. Cun atu i thawh rih lomi hna hi dawrthar aiawhtu ṭihzahmi kan nu le hna le ka hin kan pa le hna zong an vun kan ṭhutpi khawh pin lei ah nunnak thap pak in Hakha CDF an ṭhutdir lio caan ah kannih ramṭha ramrum a ṭhudirmi hna Hakha peng, Hakha miphun, Hakha mi vialte hna nih cun thadam tein 40 50 pekchanh hi cu vun i zuam cio tuah hna usih ti te kha khuaza ramkip ummi Hakha, Hakha peng vialte nan sinah hika hmun in biahlei chim te ka vun duh takmi si nan zapi cung lunglawm tampi kan ngei. Siseh kan i lawm tuk. Keimah nih ka vun thanh ve lo lai. Se tunai kha keimah ka min chimmi kha kan nu tu si lai mu. Kan nu kha Din Din Thun ti si lai amah nih rak thawhmi si timi te ka vun update vun rem ka duh. Cun atu ah keimah nih thawh hika an phaisa kan pemi hna keimah lei nih vun chim ka duhmi cu hika i tu i kanmah sin i ṭhu ve mi Alen nih hin Pi Hoi Len Tial nih hin amah pumpak dollar 1000 a rak thaw timi kha kan thanh hna kut beng pek ta sih. Lawm tuk lawm tuk. Amah a lawng hmanh si loin a nu le a pa a u le vun koih chih hna e tu kha a pa Tial Hnun nih 100 cun Nana a par te cun a u Keti Khaing 100 300 an vun an man family nih dang tein 300 an rak ṭheh ve timi kha kan thanh. Kan i lawm taktak cun hika hin kanmah kan live comment zong khan kan van thanh pah i Thawng Hup Thang a umnak cu Thantlang an khua original tikir si ve mi Thawng Hup Thang ne dollar 300 family na kan thawh timi khan rak ṭheh kan lawm timi ti kha van chim ka duh. An ni he hlan zong khan a rak kan ṭanpi cang rak ṭheh cang timi ti kha Thawng Hup Thang te family hi Hakha rian ṭuannak zong kan hnu lei ah pi ah khan dollar 500 rak kan bawmh bal cang timi ti kha van than chi ka duh. Cun Saktalam i ummi Saktalam i khuasa val thong zakam nih dollar 200 a rak ṭheh timi ti kha a vun than sak ka duh. Kan i lawm taktak si. I atu tiang oh pakhat te na bia tan alan na. Anga anga. Tuzan i zelin an pekmi khama thanh seh ti na duh Se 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 than chapa ding se oh se makhan keimah sinah cun atu tiang cu um rih lo. Siseh siseh avun um ahcun makhan kan zoh piak pa te lai. E cheukhat kanmah se keimah hika i ka lu cungah tarmi le Pu Zabiang Lian cungah tarmi number khi 704 794 7628 timi khi azil i kuanak si lai. Cun kanmah dawr thar vialte nih cu Pu Tial Peng azil number kha kan van theih te mah te kha karlak van theih ka duh mi se kan lo. E hi tlangaunak i kan timh bik mi hi dollar van hmuhnak ding caah information timi khan kan thok mi si. Amasa cun information hi ka rung tlang thong i pe seh law atu bantukin dothlennak herh bik mi cu te kan ralkap hna caah an thil result piak an pawcawm si ko ca khan atu bantuk tu zan zong tampi phaisa a rak pemi hna nan cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. I kanmah Hakha North America hruaitu hi nan hmuh bantuk mi fel lawng te bochan mi lawng te kan chukeng hna zong hi sang le veng na bochan mi upa bak an si na tin hi kan Pu Van Hin siseh Pu Tial Peng siseh hi rian te hi anmah nih kan tlaih piak mi si zumh awk kan tlak timi zong kha vun chim ka duh mi si kan i lawm. Hi atu cu thongbawi kha zaangfahnak te kan vun sawm tuah lai an ngaih tuk cang fawn e. Zeitin lawng ha si. Hello, eh, ko nan thei ma zang Ah, thei diam, thei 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 no tha to. Okay. Ka camera hi a lang kho lo ka van rem chu ma tu he zang fa Ma okay si okay paila paila. Si sa si sa tha. Um Pu Thong Boi kha avun ne tim tuah lio se. Anmah nih cu zingkhuan si tu hi zingka ti si thawhka ti si mah hmanh nih siaherhnak he rak kan tanh bia si mah cak man thei thiam tau sila tlawmpal a van i sersiam a van i tim lio si timi te kha vun chim ka duhmi si. Biaruahnak kan kal hna lai. Te nan ready ko lo ma siseh a thluai kha ka vun sawm ta lai number one ah a thluai background hi zoh u law atu he se view kha kan van thlen pa lamang ko a thluai background khi vun zoh u law Hakha khua background minmei chummei kan ti lai ma minmei kan ti lai ma chum kan ti lai ma chum he far kung he se lungleng ngai ti se atu cu a thlui kha va ti ka vun sawm ta lai i a Facebook ka zoh pa lamang ani he a khual hna vacation na la pa hotel tha tha hmanthlak na vun post pa e ka hi chim duh mi cu hi bantuk vawlei cung khuapi bik khuanuam bik ram nuam bik US ah um ko buin Hakha background na vun tar mi hi zeitluk in dah Hakha hi na thinlung tiah caam na ngaih tawn zeidah na ngaih ti bantuk kha vun kan share ta tuah warm up tuah nak ah. Alom. Hakha rawl ei mi, Hakha ti ding mi, Hakha thli a dawp mi nih hin cun Hakha cu philh awk cu ṭha bak lo. I kan hmet lio zeidah na philh khawh lo ti ah hin cun a chim zong in hin ka chim cawk lai lo. A tam taktak khi a si. Fur caan ah hin phehle lo bua ah hru kan tawn hna lakin hei tu pawl kan rak deng hna cun pa kan hrawng hna tappi pawng ah hin fangvoi kan rak rawn hna i ma cu kan ngeu pa di tawn fur a hun dih khua khuasik a vun tlak phaizawng a vun par ah khin Kaṭia lam khi a vun tlawm pah si kaw motor kha a rak ra tawn i pa pa pi pa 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 ti motor mong mong motor kan rak ti hna kan rak dawi tawn i ma cun lam kan kal ah khin kan lu zong khi rak pawl dih kan ke rak phi dih zan ih lai hin ka tawl si kan ke rak kak dih zan ah hin zinan ek kan i thuh hei te pawl ma cun ka dil ka tuk i Zan i kan i tik i kan puan bu kuang hrawng zong i a phak her um pah mi hi pawl kha nan philh lo tiang ruah ko. Cun biscuit a zat caan ah meh pawl ah khin tungpar ma pheipar kan i ti hna cu mu. Cun anṭam ah anṭam ti hang, anṭam thor kan ti, anṭam kio kan ti. Mah te kan rak ei tawnmi te kha philh khawh hi cu a har hrimhrim ko. Cun haithla nih aitak baw hrawn, khuhlu hrawn, tlunpa ah khamphe dawh ahohmanh nih an philh kho lai lo tiah ka ruah. Khuasik a vun pau i Sweet December zanvah te a si i kan hlawn nih a rak kan hruai tawn i Hakha khuapi ah khin tlang au in Bawipa Jesuh a chuak cang kan ti. Cun a zarh khatnak ah khan Chat School hi Lungbiakinn ah hin kan rak kai i Lungbiakinn in khin tlang hrawn tiang khi Bawipa Jesuh a chuak cang, a chuak cang tiah kan rak au i muṭha in kan phawt i kan rak i cuh hna mi te kha mah te zong kha philh khawh a si lo. Cun Christmas zan kan vah hna i kan sang pawl in anmah inn ah cun muṭhai hlorh si lai ti ahcun kan i cuh hna i nei ah mak khi kan i lak hna puan kan i zanh pah in khin vawlei khu lak zong ah khan muṭhai pa zeizat dah kan ting hei te pawl i Christmas zing te zong ah zal kan i bei hna i muṭhai tete kha hawi le kom te kan i phawt hna. Cun ṭhal caan a vun phan i ṭhal ah khan theihmung thanghmun pa te lo ah theihmung var hei ti kan i kan mi kha rak tlawm tuk tawn i hnah ṭhuro hnah kha kan rak khiah hna i sawng tein kan rak tah. Oh my God. Thil khawh cu si bak lo. Nawi ah kan rak kal hna i ngahring kan rak dawi hna. Dei hlan bak in khin kan rak tho hna i cun meifar te kha rak i vanh khi rak si hna. Dah mei he puze na philh bal lai lo mah kha cu. Kan sang bak in khin kan rak dawi hna i sang mino tiin khin ti mit zongah kan rak kal ṭi tawn hna. Hniang kan rak i hrawm hna. Hai thla nih khulu hrawn hrim kha cu philh khawh si lo. Cun tlangkai ah khan Rungtlang kai cu kan rak kai cio hna i battery u phorh khi a rak har tuk i thanki kha battery u kan rak phorhter tawn. Chuncaw kan rak i ruat hna i datbu bak in khan tisak in kha si cu mu lampi ah khan nal pah in datbu pawl khan hei khuai pah pawl ei awk kan din awk kan rak nei tawn lo i mah bantuk tete khuaruah ah hin cun Hakha hi cu ka ngai bak. I ram ṭha, ram nuam kan um zongah kan semnak, kan ram, kan lai hritannak Hakha hi cu philh awk cu a ṭha bak lo. Siseh kan lawm taktak si. Ngaihchia zong si pah. Cun nangmah ka sawmmi vialte lakah nangmah na chimmi kha vun tling ngai te. Fur in na thawk khuasik in ṭha in na vun donghter cover tak keimah pumpak theih cu ka vun theih bal ko natein ka vun theih te lomi tam ngai kha remind kan tuah than kan i lawm mah ca kan ti bantuk program te kha kan vun tenh khunnak se hlei cin te hruden timi nak ho hmanh an chim bal lomi se zei kan ti lai America zeitluk na hruman a fah timi zong he kan hi ka kan phak hnu lawng lai tlang kan uar tuk lem lomi zeitluk ni ka mirum pawl nih hrun duh aman fah timi cake he pawng hmung he ka kiban chaw di ti bantuk kha si kan lawm tak tak te dang dang zong kha pakhat te bel te ma kha ti mi de zingka ti nga hring doi den ning kal noi na ti ma ti mi da ma rakal mi kha zei ruang da zingka ti ning kal ti mi te kha vun chim ta. Hlan kan thawh lo ahcun ka caan kan nei hna lo. Khi a kan mi nih khin kan i ken hna i ngahring dawi pa in khin kan lam pah tawn hna. Cun lak zei kan ti lai chuncaw kha kan i ronh hna i kan chuncaw lumnak ah khan thing kha kan va kawl thingro kan khiak hna i mei ti caan pawl kan nei sal lai lo. Nitlak kha a vun tuan deuh hoi hna khan cun inn kan tlung manh lai lo. A caan caan ah cu a thli te hin ngahring dawi hin kan kal pah cu. Zei lo sangama ka ti sang dang hna ne cawbuk te hna ne kan doi kan dih lai ti bantukin an i thawh sangama kai ti bia sa ko ma. Pu pu ban hin te sang an rat hlan dah kan chawh kan hna lai ti bantuk sangama kai ti bia se fel an fel ruang sangama ka ti se kan lawm. Po kha kan van sai pa se. E tu chu kan lawm interrupt ka van tua ta lai hi kain kan dawtmi kan uar ngaimi Pu Thawng Bawi vun ṭhu cang i amah Pu Thawng Bawi he khol na vin thei kho ma? Se nai ah Se ka thei khawh, thei khawh. Kan i lawm. Nai Aizawl nai zong kan i tong. Hakha ka tlawn lio hin lam ah se Delhi zong kan i tong e. Pakhat te vun tan ka duhmi cu amah a rat lio te hin lawmhnak cu online cun kan chim cang nain pumpak in kan chim rih lo i Hakha CDF ca hin Thawngbawi hin a hlan ah khan concert a hmasa ah nikum ah khan a rak tuah i a hmuhmi vialte phaisa thongkul leng thongkul leng mang ti kha Hakha CDF ca tiah a rak hlut dih ca khan tuzan ah mah pumpak te kan sinah tel lio si ca khan cungah kan i lawm tuk Thawngbawi timi te khan zei kan tala rianṭuantu ai in a vun chim ka duh i hika i a ṭhumi hna nih khan kui kan bengh piak lai cun mipi zong nih khan lai rak kan pe tau. A kan i lawm. Dollar 20,000 timi cu life zei kan minung pakhat lai lei atu lio lebang cun te life thleng khomi family tampi cawm khomi a zei kan tam taktak mi khi si. Zeitluk in dah Hakha CDF cungah dawtnak a neih timi kha dawtnak langhter mi kha vun hmuhter khawh si. Tu lio ah hi ka kipin hmun kipin hla sak an sawm online te nan hmuh cio mi si caan aa tet ngai mi ah tu bantukin karun tla thong tiar kan tanh ve ca khan cu kan lawm timi te kha mun chim ko tu cu na hla ngeih lai aa ngeih tuk mi an tam ca khan hla kan sak piak ding kan i sawm. Ah, ka lawm, ka lawm. Ah, nan zapi tein nan kut kan tlaih dih hna. Ah, cun ah, na van chim lio lalo sa khan tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu ah, nikum i ah, CDF Hakha atu ka angki ka hrukmi hi mah te hi si rua ka ti a lang kho ma lang kho lo dek. Sialang pa ko. Mah i kan rak tuah lio ah khan atu na van chim na chan keimah nih ka hlutmi pekmi a si hrimhrim lo ma kha cu ningzak khi si. Ramchung ramleng ummi a bik in ramleng ummi nih nan khi zaanghlei nan cawinak tete kha si i a van i funtom tikah tampi ah a chuak. Kei cu a satu sawsawh men khi nan van ngeihnak sawsawh men khi si a petu cu nan zapi mipi dihlak nan si. Keimah ka si hrimhrim lo ma kha cu khi ka ning lei khi zak e tampi nan thawhmi cungah kha lio ah kaa lawm tuk. Kha bantuk in atu bantuk concert kan tuah kan hawl tik kha bantuk phaisa a chuak kho ti lo. Nan re thei tuk kan in theih piak thiam hna. Nain kut te zong zan ti bantukin tuzan zongah zeimawzat nan phaisa fangkua fanghra te siseh tampi minung tampi nih kan thawh ahcun a pel tete kan thawhmi zong ṭhahnem santlai tuk a si caah atu lio cu a biapi tukmi caan a si caah khan tuzan hrimhrim ah atu a kan zohmi a thawh rih lomi zong nih na keh lei zal he na hnu lei zal he na phaisa bawm hleimi zong kha van thawh dingin zaangfah kan nawl ko hna. Cu atu ka van sak dingmi hla te hi Herh Lian Pa Herh U Herh kan thihtak cangmi U Herh nih rak ka phuah piakmi si. Tlangcung chokhlei par uai hlan ah mu timi hla si lai i atu nain nan van chim ah khan rungtlang hrawnghrang tlang kai pah hrawnghrang rak phun ding khi si. Cucu van sak piak hmasa bik hna lai. Umtari chakate na boy a o simpi ma midang khan a o thong boy o kha simpi ma. Oh, Kan thei ko, kan thei ko kan i ca. Midang nak a din deuh ma. Zeitele a din deuh ma. A za ko pa siang kan ma kan thei ko i leng lei tu ah khan an rak thei lai ma thei lai lo timi te tu kha message lo comment nak te kha zang he run kan choi sa. Okay, okay. Ka van sak pah lai mu ka setting kha hlan i kan rak hman bal mi setting si lo ca khan pakhat khat a din deuh ngaih awk ṭhat lomi si khan cun rak a au hnawh ko zaangfahnak tein ṭha te in sakpiak kan duh hna caah khan. Alo lo. Pu Fung Mung he ka rungtlau thong hin hlasak tampi kan phial hna i a ṭha lolo ti a chimmi ka thei bal lo. Tuzan cu ṭha lolo vun ti amah hi zoh ulaw ralkap bak si ko. Hla te hna zong hi a feeling kho hnga ma ka ti ka zoh tawn zeitluk hla ṭha an sak zong han ngong tur hin zoh hmang mi si. Tuzan cu lungvun tongh ngai tinak si kan i lawm taktak nau thong nau bawi. Siseh ani he ka tuzan kanmah lei si anmah lei zingka te si ko natin a rak ṭhu cang ko i a dongh tiang kha kan ṭhutpi lai tiah zumhnak ka nei. I thla zong kha fung ni fung thum kan sak piak le kan zohmi hna kan i lawm. Hleicen CDF ralkap hna kan zohmi nan cung kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Meithal ka CDF i kan bochan bakmi kan ralkap zong a rak ra cun kan ralkap nu tete zong kan join i ka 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 lawm timi kha chim ka duh. Min chim awk tha lo te tuzan kan zohmi kha minung tampi nan sin an i tel an i tel timi te kha vun chim ka duh mi si. I tu kan ralkap pawl nan mah ca hi bantukin zat khat ah Friday le Sunday he kan thu atlang kan aunak si nan tha chia hlah timi te kha kan kan cah hna. Rak tang ko u. Ramleng mipi hna nih nan dawt hna, kan i bochan hna. Nural tha paral tha nan si timi te kha karlak te vun tan ka duh mi si. I a zaangfahnak te a chiu pa update na ngei theu lai te kan som ta lai. Ah, pasiang update lo sek nai lo hi. Tama, ke mena kan update lo mo sun. Ah, hi ka han um Energy company ne dollar 500 ah rak kan hlut kut vun beng piak tau seh. Cun ah Biak Ceu Sang min in dollar 500 kan hmuh lawmhnak vun beng tau seh. Cun ah kan Zingkhin Mawi ah sinin dollar 200 rak rawn. Cun ah Tuang Mang timi min in dollar 100 a rak lut kut vun bengh piak ta usih. Kan i lawm tuk tu bantukin khoi 500 500 200 100 a hmasa in an rak rawnmi vialte vun phone hmanh ah tu hi tam nawn te chuak cang. E tunai i thawngbawi nan sawm hna bantuk khan nan rat le taklawng nan si man ah khan US ram ah cun kan khat kan bank khat lawng te si ko zil i kuat si ko ca khan vun i tel ve cio timi zong kha karlak te kan sawm hna kan i lawm. Hi atu cu a len kha ka vun sawm ta lai a len he Hakha ngeihnak kan vun sawm ta ve lai. Culo cu kan philh dih sual lai. Taluk ram khin chimnak ah cun a kalmi le a theimi nih khuapi lawng te ṭhangcho vemi a ṭhang a ṭhancho cang tuk tik khan an nau le an fale an philh sual lai an ti hlan lio sining te kha an chiah tawn te se maw tlang lo tuah facang cin hei ti bantuk hi lai lei nunphung bantuk te khin an chiah i makha university ah class bantuk an cawn ti se tu bantuk in an chimmi kha a hmai le cun cawn te ding si te lai timi te kha vun chim a len Hakha na ngeih nak bangin share ta. Si caan na ka pek i ka lawm siang. Hakha kan ngeihnak van chim ti khin cun te atu hin Hakha hin ka um rua ti khin ka feeling si. Wow. Hakha Hakha ka um rua te na feel bak te. Si si si. Asi lai. Thong boi na mu cha ma singa. Baya ah kan ngai taktak ko kan ngai tuk Hakha cu kan ṭhannak kan veinak te khi si kan chuahkehnak te khi si ve ti khin ti khoika tu hin Malaysia zong kha kan Sirangkun zong tiin khan kan rak rat tikah hin kan hmuh cio ko hna an nuam ko an ṭha ko an pical tuk ko hna nain kan Hakha khua cu American zong ka ṭhu nain a tluk bak lo. E a nuam i aa dawh e vai a chung ummi minung zong hi vai zei ka te la ke dawtnak taktak a ngeimi lawng te hi Hakha mi hi kan si hna ti khi ka hmuh. A zei ruang tu cun kan i nawh kan hei tlaihchannak nih hin minung cu i tlaihchannak kan timi khi sining nih khin te kan sining chungah dawtnak taktak zei a um ve tikah khin cun aho paoh khi zei ka te la tlaihchannak he a zual khun kan Laitlang zong nih hin zei ka te la Lai ram zong nih hin vai zei ka te la Laimi a um ve mi Hakha um ve mi zong hin nan kan philh lai lo ti khi zumhnak ka ngei. Kan ngakchiat lio ah hin kei cu ka huam cemmi cu thingphorh. Thingphorh hi ka huam cem. Ka nu hi thingcawk a duh bak lomi si. Vai nu zong nan si i thing hi biatak tein hin kanmah kut in a chuah hau ti bak mi khi si ka nu nih hin vai biatak tein thing hi rak kan phorhpi i ma cu cu minung hi kan tuah kel mi khi zei kan ti la kan i ṭhenpi kan tlaihchan rua ka ti thing phor hi ka zuam ngai ngahring dawi hna hi ka u hi a thiam ngai nain kei cu ka thiam lo ka thiam ve lo i makha timit kan kal i voi khat hoi hna cu timit kan kal nga cu kan dawi hna i kei kha ka tlaihmi pakhat hnih te kha a rak i bung ciammam i ka sawng chungah khan ka sawng chin zong cu ṭha tein ka chin lo i a rak bung i Ka ka van ka van cawi cu ka ngahring dawi sei cu a thi mi lawng te kha si ko. Ya nga thi lawng te ka tlaih hnga mi zeitin dah si ka ti. Avai ka van zoh pakhat nih a thi ka zoh i kan him i a a rim zong a thu lo khai ka senh ko la ka ti. Ka sawng chungin a tlak ti zong kha thei hla. Mah ti cun ka hrik dawi cun ka a thi mi te cu he tiah ka senh i ka van zoh ka senh la ka ti cu ka sawng chung rak chuak mi lawng te ka si. Nga hring dawi zong na tlai bal mi hi ka si lo. E asinatein makhang hring dawi timi te kha ka thiam na lo natin ka rak ka tlaihchan taktak ka tlaihchan ngai i cun kei kan mah lio hrawng hrang khan cun cian khin kal rak ngai cian khin khuchung lei khin khuhlun lei khin rak si i ma cu cian khin kan rak kal ah hin fangkhat nih cu ngaih cu rak hau e hawi khi a vai deuh mi khi van a kha ka dua tutan cu nangmah nih dai na khan hau ko hi van tiin khin kan van i sawm na i si ko tutan kei hmai a hnuah nang hei ti bantuk tete in kan rak kal hna i cen khin tete hna zong khuachung lei hin khuhlun lei khin kan rak kal hna ka philh kho hrimhrim lo cun a pakhat nih khan bia kha biasawng tawk ding kha van i thawh i pakhat nih khan ngamhtlak taktak in kan van i el thluahmah hna i kha bantuk hmurpuknak tete kan rak ngeih i kan rak ṭhut dir ṭi lio caan te zong kha ka ngai taktak UT ram hna cu kha bantuk kha a bu in va kal va um ṭi i kha bantuk i caan va hman hna kha um ti lo tikah hin ka ngai khun. Cun ka philh khawh lomi cu khuhlu hrawn hi ka huam ngai fawn. Khuhlu hrawn hin thingkung ka hi ka ṭhawng taktak. Thingkung ka hi ka ṭhawng ngai i mah kha vai hawi hlei tam bak hi hna zong hin ka phorh i ka ṭawh tawn. E, kha kha bantuk tete Hakha hin philh philh khawh lomi thil hi a tam taktak. Cun thorzam ei hi kan rak duh ngai. Thorzam hi kan hmuh he hman kha kan rak phom ciammam i maka vai he tiah hman kha a hring he a car he kan rak phom i ma cu thorzam cu an hnah a khi si cu ma cu cu he kan ṭawh i a thur zong thei hlah an hom zong thei hlah an hom lo zong thei hlah mah te bak cu hman phek kha kan rak i hnu kan rak ei kan thlen zong he rak chuak di tuk tete hna zong kha ka ngai ngai atu i ka u nu nih a van chim bantuk khan vai Christmas a cu va hei ti bantuk hna maw cun khi zan i Christmas lai zan va hei ti bantuk tete hna zong kha kan ngeihnak hi a tam tuk hika hin cun kan a um ti lo kha bantuk hna kha American ram hna cun nan theih bantuk in hi bantuk tete hna zong hi kan van ngai khun Laitlang a kan ngeihtertu thil tete khi an rak si cun a fongvei reu zong hi kan rak duh ngai ruahpi a van sur i makha inn khat ah khan fongvei hna kha kan rak cawk hna he kan rak reu hna i makha kha an hin sat sai lo khi khiti van chuah i van ei ti kha kan lo a van reu lio khin he te kan tur he kan ei hna ka ka te zong kha a rak nuam ngai in khin ka rak thei e cun ka siang kan tin hnu khin nak ka hei ti cun khaihriat ka hei ti bantuk tete hna zong khi ah vai a tha lo ka nu nih hin kan ṭin bak hin tilam kan i hlat ti nan than lai ti ti than masat kha i tim lo nak ka masat kha ka nam Mi lak te. Cun rong ka ti khi rak um hoi i rong ka tete zong khi he tia bawlung kha kan rak ser hna i khaihriat khan khaihriat zong cu rak har ngai cu e khaihriat chia hru khai kan kawl hna i makha kan tem hna i a reh khawh chung rek khin makha kha rong hna kha kan rak i ka i atu ka u chim bang hei kan ngal zong he phi a kak dih kha bantuk tete noknak hi ka vai chim ah khin cun kan ngakchiat lio kong khi lung khi a leng i ti bai a dong in a dong kho ding kha si lo e ka ngaih cem mi cu atu ka van chim mi pawl kha ka philh khawh lo mi le ka huam zong ka huam ngai mi kha an rak si cun le phat to khi le phat to le bu ṭhing ei kan rak hmang ngai hna i mah kha a yi tawng atu i zei ke te la aman atu hna cu chuak ti rua lo ka ti khai hret khin alu khin an rak ṭem i ma kha a yi tawng le phat to te kha van to i bu ṭhing he rak ei hei ti bantuk kan i pum hna i kan i pum i kan ṭin hnu khan ma kha bantuk bu ṭhing le le phat to ei hei ti bantuk tete hna kha vai ka van ngai ngai. Cun vai zan kan nih sang hi sang dang zong an ngei lai ti hi ka zumh ko. Zan pumhnak hi kan nei zarhpini zan pumh tete khi mu khi tete khi kan ngei hna i zan pumh zong hi a nuam tuk in khin ka thei. Khi inn khat hnu inn khat kan i thiah hna i makha ma cu cu zarhpini zan pumhnak tete hna cu kan nei ka ngai cu kan ngei kho ti lo kha bantuk tete zong kha ka van ngai ngai e a u siang ka ngaihnak khi na ka chimter cun ka mitthli hna tla sual lai i ti. Van tlak pa zong kha tha ko dok aw. Na na ngai taktak ti na kha fianter na kha si ve cu. Ah lung he Kan i lawm kan i lawm. Ta ti ka lawm tuk ve. Ta ta Hakha i a ṭhangmi le Hakha ka si ko a timi nih cun Hakha i ngaih lawk ṭha lo te. Hakha hi Hakha si cun pakhat te zem lo upeng kha timh lo pin question kan hal tuah lai. Nang he kan sei che ka question he timh lo bang kan hal tuah lai. Hakha he kan ngai ko. Hakha mi nih Hakha he kan ngai ko kan ngai ko ti an ti lengmang cio mi he zei nih dah a langhter bik a fianter bik tiah na ruah ramdang a phanmi hna nih Hakha kan ngai kan ngai ti lengmang mi khi a proof ah Hakha in rak ngai bak Hakha he an rak ngai hrimhrim ko timi hi zei nih dah proof khawh kan hal ta tuah lai. Okay, ka lawm tuk. A siang. A tawinak in chim lai pakhat te a sau lai lo zei ti nih dah langhter timi ti lawng si lai. Ama si bia lunglawmhnak van chim ta ka duh te. Okay, okay, siseh. A tha tha ngah diam. Pu Thawng Bawi zong a vun kan telpi khawh i keimah pumpak zong bawm tuk. Cun a dang aa telmi zong nan zapi cungah kaa lawm. I teite pakhat ka vun tuah hmasat lai mu. Uh, Pu Duh Mawng Tida lam nih khan tuzan caah khan zathum ah zakhat keimah sinah rak kuat. Cun Pi Biak Chin Sung nih khan uh, tuzan caah khan uh, Rungtlang Au Thawng caah khan zathum keimah sinah rak kuat. Wow. Cun mah ah Pu Duh Mawng ṭhiamṭhiam nih khan dawrthar sang tukmi keisa khan zathum keimah sinah an zapi cungah kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak siseh thawngpang ṭha kan i lawm. Okay. Atu pa siang bia na van ka halmi kha um, keimah ka hmuh dan ahcun te uh, Laitlang ahcun Hakha khi khualipi si. Hakha khualipi si tikah Hakha khualipi ummi minung nih khin Hakha khualipi cu America bantuk hin kan ruah hau tiah ka ruah. I America nih cun khoika ram paoh i a rami kanmah Laimi te hna mi sifak bik mu Kawlram mi sifak bik ram i a rami hmanh kha ṭha tein an kan zohkhenh. Kanmah Kawlram lawng siloin vawleicung phunkip vialte khan zohkhenh hna tikah Hakha khualipi a si tikah Hakha khualipi nih khan mam tuk thinlung kha kan ngei ahcun ahopaoh kha uh, Hakha chung i khuasami vialte kha kan i nuam dih lai. Mah ruangah cun nihin ni tiang kha Hakha thinlung te mu Hakha khuasa Hakha thinlung timi kan ngeihnak kha si tiah ka ruah. Siseh, kan i lawm, kan i lawm. Okay, ka lawm ve. Tha tuk, tha tuk. Uh, ka bihal duhmi kha se uh, tlawmpal te ca na vun nganh kan te le cu na na chimmi kha tha ṭhiamṭhiam. Zem lo kha a thlui kha kan hal ta lai. Sen tu cu question le answer bantuk kha si. Bia la Hakha he tu bantuk kan an ngai ko, an rak ngai cio ko. A nan ngai cio, nan ngaih cio bantuk an rak ngai cio ko timi hi zei nih dah proof tuah bik tiah na ruah? Zeidah proof na tuah, zei nih na tuah bik tiah na ruah? Phun ṭanh a hau. Cun thawhbur lei zongah atu bantukin tlangau tikah hin a si khawh chungin tuahsernak hi langhter a hau tiah ka ruah. Lai ti ding khin na chimmi si na ngan deuh ṭhiamṭhiam ka phi kan hal duh hna ding thiang lo a. Pu Fung Mung kha kan hal tuah lai ko bai. Hakha hi zei ti lai ramleng a chuak cangmi nih Hakha hi an rak ngai cio hrimhrim ko an dawt ko timi zei na hmuh khawh bik? Um, ka vun khen lo zong a ti. Uh, ka vun chim ve lai i. Hakha i a ummi hi Hakha kek lawng kan rak si lo i. Hakha khuachung i a ummi vialte hi Hakha peng Chinram chungmi vialte kan si tikah Hakha an philh khawh lonak a ruang cu Wanṭhan a simi nih cun Hakha a ṭhatnak zong an in i cun Hakha a chiatnak zong an in tikah siseh, cun Hakha bak i a chuakmi Hakha kek hna nih cun a bik in khuadang lei pengdang lei in a rek pemmi nakin Hakha caah hin a hramthawk ahcun rian lei zong ah tam deuh cu an rak ṭuan i cun harsatnak zong tam deuh rak ing hmasa. Cucu zeidah ka chim duh ti cun khua pakhat a dir tikah tumhawng lakah dirmi a si bantukin a ṭhatnak zong kha kanmah nih kan teh hmasa i a harnak zong kha anmah khua a rak tla hmasa nih kan rak teh hmasa a si. Cu ve bantuk khan a pathumnak ah pengtlang dang kam i Chinram chungin khua kip nih an rak fuh ve i an rak ṭhut tikah hin Hakha zeimawzat a ṭhat cang hnu ah a phanmi an um lai. Cun Hakha a rak harsat lio a phanmi an um lai. Cu vialte cu an tehmi kha practic bakin an ton caah kha vialte kha ka dang kan phak hnu zongah kan philh kho bak lo timi khi keimah pumpak zong in ka in mi si ta cu ka van chim duh ka lo. Siseh, kan hal mi hna ngan di e tu hi. Keimah hal tu ka thiam rua lo ka te pu zi dong na kan lai za se. Binuam binuam kha kan chim pa lai kan ka khui biahalnak ka tuah mi kha then si pu zi. Hakha an rak ngeih cio mi kan ngai kan ngai Hakha kan ngai ko rak ti mi cio khi an tua han vuk ti vun cuan tikah zei nih khin dah approve a tuah bik zei nih dah a langhter bik timi te kha si. Ka khat tein leh khawh mi si. Number one cu keimah ka hmuh ning cu thinlung bak si. Thinlung cu na hmuh khawh hna ma na kheng lo mi thinlung cu na hmuh khawh tung lo. Siseh. Zeiruang ah ti ahcun Hakha ah khan an hna rak ngam an lung an lungdi a riam. Anmah le an umnak hmunhma an chuahkehnak khua cio bantukin khan an i ruah khawh dih. Minung kan lunglennak hi kan i nuamh lo tuknak hmun ahcun a leng kho bak lo. Kan thla a tlaknak, kan lung a di a riapnak, kan i lungsinak hmun khua zawn ah khin kan lung a leng khun, kan ngai khun, kan hlam khun ah khin ka ruah. Mah cucu a si bik lai tak hin keimah pumpak ka zumhnak si ka lawm ka siang. Siseh ka lawm ka lawm tuk. E a phi kha kan tila bialehnak kha hmaan le hmaan lo cu um mi khi si lo mu. Asinain keimah ka hmuh ning te kha kan chim hna lai. Keimah i ka hmuh ning te cu a thlui na ready ma. Na ngu ning dara tu he. Keimah nih Hakha mi pawl in sia lai mi kan sia lai tlang kan ngai kan dawt tu bantukin te lai tlang kan zam tak lo tiah hla i tu i Venus nih sakmi siseh Hakha pawl nih Hakha hi kan philh lo kan ngai bak kan ngai ko ti lemang nak a langnak bik tiah ka hmuh mi cu zei si kan ti ahcun zei lo si Hakha inn hmun a fah ning le inn le lo man a fah mi khi mah nih khin kei cu Hakha hin dawt timi khi ka lang khi ka tah hna Hakha daw hna lah zei ruang ah dah khi tluk in man fak mi hin cawk lai tuak hmanh aw an thei thiam ma an duh lo ahcun zei an zei dah ti lai i an cawk ko Hakha ka tun lio mah in hmun zei dah ka ti hna ting thong khat ting thong nih an ti cu mu ka chim duh mi cu U Tial peng a cia ngai e ama mi cu US e phaisa nih khon su sian lei arian an tuan i an dream ah khan Hakha in hmun caw ning Hakha in nei ning timi kha an thinlung khan a um tuk te khan phaisa an khon an khon dakaw an cawk mi cu mah nih khin kei nih keimah ka hmuh ning si ka palh kho men mu keimah nih ka hmuh mi khi nan leh cio mi kha mai ko na keimah nih hin ah Laimi an si ah Hakha mi an si ah Hakha hin dawt bak ko hi ta ti ka hmuh nak hna cu inn le lo khi tung man fak min cawk kho mi khi si mah nih khan langhter mi cu an neih chiah vialte khin on cawk cu mah hin Hakha in dawt ko timi kha keimah ka hmuh ning te si timi te kha kar lak khan OT bantuk ta bia se kan i lawm kan i lawm a phi nan chimmi cio zong kha tha dih hi kan i lawm e tu cu um Venus kha ka vun som ta lai tunai khan aw kha thong boi nan ngai men lo vin ngai vi ta se siseh cu kan pe than lai. Ka lawm. Hla ka vun sak hlan deuh te ah tlawmpal te sawmnak ka vun chim ve lai kai ten caan ka vun i pe ve lai e. A tha tuk tha tuk. Tuan deuh atu tu zan i kan tlang aunak poster kan tar mi khan i zan ah khan ka vun share e. Mah comment tang ah ka hmuh mi cu ka pa hlun pu ceu hlun nih khan Piro ta sang rak kan zuam mu tiah a kan ti kha mu. E Dawrthar sang Ha Dawrthar sang cu Hakha ah inn lu in cun a tam bik kan si ṭheo lai tiah keimah nih ka zumh ka zumhnak si. Kha Pi ro ta kan zuam hna lai. Kan zuam hna lai i thazaang rak chuah cio u. I zuam kan ti tikah khan chiatnak lei si loin atu bantuk kan ram ca i kan ṭan lio i hi bantuk i ṭhatnak lei zuam kha a si a si ko caah khan dawrthar sang kuah kha kam lo pei kan si ve cu salo ma thazaang rak chuah u a dongh tiang te mah te kha vun chim ka duh ka lawm. Pilota nan pilota nan phak deng cang na timi te kan than nan phak deng cang na nan lot di hna lo mu zuam ah khan cun lon a hauh caah khan thazaang chuah rih ko hna u si timi te kha vun sawm chap ka duh kan duh hna ka lawm. I atu ka sak hnga dingmi hi Harmon Dapti ti si lai i lungrualnak nih khan teinak kan hmuhnak kha si. Mah te cu thazaang la ṭi hna usih. Bawipa nih a ṭhawnnak a langhternak hmun cu lungrualnak hi a si. Cu hmun ah cun nunnak ngei lomi caah Aaron lu chungin a luangmi chiti thlarau tinung a luang e. Harmon dapti dong man lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung i a luangmi kha damnak petu Jordan tiva a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak tinak hmun lawngah luanter a duh. Bawipa nih lungrualnak a kan peknak hmun cu Khrihfabu hi a si. Cu hmun ah cun vancung pennak ṭhawnnak A mi thiang hna nih an langhtermi kha vawlei zohter a duh ee. Harmon dapti dongh lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung i na luangmi kha damnak petu Jordan tiva a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭinak hmun lawngah luanter a duh. Kan ram nih Khrih ṭhawnnak a langhter kho hrim lo. Zei ruangah he a si hnga? U le nau zong kan ti daw kho ti lo maw? Kan ram zumhnak nih lungrualnak petu Harmon tlang dap a herh e. Harmon dap i dong lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung i na luangmi kha damnak petu Jordan tiva a si. Cu ti. Minung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭinak phun lawngah luatter a duh. Dawh lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung i na luangmi kha damnak petu Jordan ti hna a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭinak hmun lawngah luanter a duh. Harmon tlang ngap ti bang luang ti u si. Wow. A ko ko. Tu zan cu Pu Phung Hmung hrimhrim he lung tong tuk e ka lung hui tuk. Venus Thawng Boy Thawng Boy a sound system ka cun sa sala cho nang ma kai ma an si ko lai an ta ko lai. Sa kan lawm tak tak kan hnu le na sak ton mi kha cho na biatak na rak chuah lo tu zan biatak na chuah te nak si. Kan i lawm tak tak si khat lo hlo hla o sang na sak kho mi kha mak ko mak ko kan i lawm tak tak. Kan i lawm tuk hringhran. Hla kha a aw lawng ngaih si lo khan a bia zong kha ngaih chih tawn si te. Atu nai hla sakmi khan ka vun uar tuk Darmon tlang tip Darmon Harmon Harmon tlang tang ummi dapti si aa hrawmmi vialte kha lawrem tein khuasak khawhnak timi kha si. Tu bantuk kan nih kha Laitlang cu Harmon tlang cu kan neih lo ca khan kan rung tlang pi kha Harmon tlang bantuk in mithlam vun cuanhter i atu nai a thluai na chim bantuk khan Hakha Rungtlang thli khi a thiang ngai lai tiah ka ruah i keimah nih cun Hakha thli thiang rak dawmmi, Hakha ti rak dingmi le Hakha tangcheu bakin high school tiang na ka kai na timi hrim kha lunghmui ngai ka bantuk kha tampi nan um lai te. Hakha i a ṭhangmi nih khan cun tutan hin ṭangṭi ko usih kan ral hi khuachia ral si tiah ka ti tawn i kei cu khuachia ral doh bak a si. Pathian zong nih an hnatlakpi mi si timi kha kan pa le zong nih kan cawnpiak tawnmi si. A sawsawh si lo. Lainawng mi, mi that mi, mi hmanh mi tha that lo mi te zeitluk in dah mi an thah hna timi cu zapi theih si. ISIS nakin a sual deuh mi, mi hngawng a lek mi, mi paw zong chuah dih mi, pasal le hmai nupi hna tlaih hrem tlaih hrem mi thah ti bantuk cu chia kha vawlei cung mah nakin a chia kha mi um lo tu lio kawl pawl thil kawl ralkap um tu hi te mah ca kan tan bak hau timi te kha kar la van tan ka du kan i lawm atu cu pu ze se a ngai tu hna kha lungsau te kan ngai ko thongboi na hla fung ni fung thum sak rih lai vina zong na chia rih cun hi bantuk bia kan ngeih mi khi thil tha se kan kan te lai thil i chapnak zong si te thazaang i pek zong si timi te ka lam chim ka duh cun phaisa thomia ka sinah rak lut mi kha pu Hmung Kun Hmung Kung Thang te Lalrammawi te chungkhar ne zakhat an rak the timi te kha vun cawng ya ta ve a chiu pa nang na ngai lama Siseh ka vun cawng ve lai maw? Ka vun cawng ya ta kan i lawm. Kha thawhtu vialte cungah kan lunglawmhnak kan vun langhter i a thawhtu min te kan vun chim ta rih lai i ca hi an min tling te hin aa ṭial lomi tete a tam pah hna i nan min a vun chim i palh sualmi um si zongah kan ngaithiam te u ti te hi ngaihthiam ka vun in hal hmasat hna. A dang cu ka rak chim cang bantukin atu a thar Sui Bik Thang nih zaruk Wow. vun kan hlut kan zapai vek piak hna usih. Na lawm tuk. Cun Ena Ceu aa ti nu min bantuk pa min bantuk si keimah lel thiam lo theo le te ka ruah. Anmah nih cun zanga kan zapi cu bai bek piak hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Cun Henry Chan Uk Thang aa ti zanga kan hlut ṭhiamṭhiam kan zapi cu bai piak piak hna usih. Eh, Dawrthar Sang secretary si kha kha. Siseh, siseh. Te alak Pathian nih alak an si ta hna lai lo. Hakha CDF caah Dengmang in an ṭuanmi chungin zaanghlei nan vun cawimi le suingun chawva nan vun kan pekmi cungah nan lung cungah lunglawmhnak kan rak langhter. A pahnihnak ah hika hin dawrthar sang aiawhtu vialte nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Atu zongah vun chim pah cang bantukin Halkha cun kan michahnak bik nan si hna. Cun ngaihchiat chawva lei kan zoh a si zongah Pidawta le Dawthar cu inn he lo he ngaihchiat chawva he nan chahnak bik a si. Kan hei chim seh cu atu ram cung khi Tawin kuai ka u si kan nu le kan an anu le kan u unau kan si unau Tawin kuai unau kan si. Asinain ka cawbuk chuah ta kan Dawthar bak rak ra ve ko. Hei chim duhmi cu ah tahchunh awk hrimhrim cawbuk le atu dawthar te hna le pi dawta hna te hna cu tahchunh awk hrimhrim kan ṭha hna lo tikah tuzan Matipi rungta Hakha CDF caah na ving na ving kan diar piakmi cung lungrualnak tampi kan ngei i kan ni ruah lo leng pin Pathian thluachuah kan mipi hna sinin kan hmu ko lai ti te kha lunglawmhnak vun langhter chih ka duh. Ka lawm Pa Siang. Siseh kan i lawm tuk. Uh, tu cu puze ka vun sawm ta lai. A title biachim ning kan pe ti lai lo nangmah nih a tha tu lio kan herh theo lai na timi kha se nangmah nih khan uh, kan chim piak ning kan sawm nan ngai u seh kan zapi. Siseh pasiang tampi ka lawm. Biachimnak caan ṭha ka hmuh ve caah tuzaan Dr. Sang aiawh in CDF Hakha caah tlang kan aumi cungah a kan telpi khomi zapi te kan i lawm. Cun a rak petu zong kan cung ah tampi kan i lawm. A bikin ramchung lei ah ral a do cuahmah mi kan ralkap hna si hna seh. Cun cozah rian a function khawh lo nak hnga ding CDM a tuahmi kan unau vialte nan zapi te cungah upatnak kan i pek hna timi kha kham bik tiah vun chim ka duh. Hi kan caan a sau pah cang caah khan tlawmpal te tuzaan ahhin vun chim ka duhmi te pakhat cu pahnih ka tim nan ten caan um ahcun ka peh ṭhan te lai i a pakhatnak bik ah vun chim ta te ka duhmi cu zei ruang ah dah atu kan domi ral hi kan tei a hauh hrimhrim timi te khi tlawmpal te vun langhter khi ka duh ngai. Zapi nih nan, nan theih dihmi cu a si ko lai. Hi zei ruang ah dah hi nuai u to hna hi timi hi kan tuah? Zei ruang ah dah hi ral hi kan doh? Kan tei lei maw ti cun kan tei bak lai. Kan nu Hakha Rungtlang au thawng zong kan tlawmpal cu pa siang nih a ka sawm khan ka chim bal. Kan tei lawng kha a za lo. A hram bak in bongh a haumi a si. A thlok bak in thlok i a ci hnih bak a haumi ralhrang an si. Cucu zei ruang dah si timi te khi vun chim ka duhmi cu phun thum tein ka vun langhter lai i a si khawh chung a tawi khawh chung kaa zuam lai i te. Pakhatnak bik ah Kawl holh kan chim a si cun hi ralhrang pawl hi Maha Lu Myu Wada timi khan nei. Khakha an i cawnpiak bakmi si. Kanmah thawngin, kanmah ruangah, kanmah nih kan tuah, kanmah um hlah usih law timi lungthin khan an i cawnpiakmi bak si. Independent luatnak kan ngahmi zong hi kanmah nih kan lakpi hna, kanmah thawngin si. Japan zong kha kanmah nih kan tei. Unu chan ah Yawng Sung tapung ti kha a chuak i cu zong cu kanmah nih kan tei. ATA zong ah siseh ram a buaimi vialte chungah khan ralkap nih kanmah nih kan tuah ruangah kanmah nih kan ti ruangah kanmah nih kan i tel ruangah kanmah ruangah si timi lungthin kha an neih peng i anmah kha mipi nakin a sang deuh khin an i ruat peng. Cu ruangah an duh paoh in an lawng ngamnak le an duh paoh in an um ngamnak zong hi mah ruang bik in a si. Hi Kawl ralkap cu atu atu ralhrang kan va ti hna i ai thoknak cu nan theih dihmi si tuanbia a cawngmi nih cun Ye Bo Tong Ceih timi Aung San nih a hruaimi hna Japan ram ah ralkap training a va kaimi khan ai thokmi a si. Hi Bangkok an rak kiar i 1940 41 ah Bangkok ah khan BIA timi kha December ni 26 an dek ti si. I Japan ram i an ralkap training hruaitu hna i an lu bik a simi kha Bumuchi Suzuki in rak timi kha Kawl nih cun Bumuchu an timi kha kha nih khan a hruai hna i Kawlram cun an rak tuk. An rak tuk tikah Mirang kha India no an sauh. India no an sauh i Japan kha Mirang nakin an sual deuh ṭhan tikah cun Mirang lila kha Aung San nih a sawm ṭhan hna i Japan khan tuk ṭhan hna. Cucun zeilo ah atu 1945 March thla ni 27 ah khan si. Khakha Tet Mano nih ti zong ah an atu Kawl ralkap nih an timi tu zawn te khi si. Hi ka hei chim duhmi cu Japan kha Mirang nakin an sual deuh ṭhan tik khan Mirang tu he khan Japan an tuk ṭhan hna. I kha ah khan Aung San le atu Southeast Asia i Sitinapati cheu an timi Lord Mountbatten timi kha Kawlram ralkap reform tuah ding in khan Diri Lingka tu Sri Lingka timi Kandi khua khan sacheu an an rak thu ti nan theih ko lai kha Kandi sacheu timi kha I cu ahcun Kawlram aiawh in Bu Cheu Aung San le Takhin Tan Thun le Karen in Soba Uci KNU i an founder pa Soba Uci pathum kha an rak i tel. Cu ahcun zeitindah lungtlinnak an tuah ti ahcun hi ralkap a thar in reform an tuahmi hi miphun pakhat ta lawng a si lo, party pakhat ca lawng a si lo. Kawlram pumpuluk ta vialte aiawh in a dirmi ralkap bu a si ti kha lungtlinnak an nei. Hi kha nih khan Kawlram pumpi kha ralkap nih a kan huap. Asinain a vun Buchawng San nih mah lio ah a timi hna cu ralkap cu ralkap nih politic tuah a duh a si cun ralkap sinak kha chuahtak seh. A ti amah kha politic tuah ai tim tikah ralkap bak in a chuak. Kakwe usi cheu kha amah kha hramthok bik asinain ten amah kha a chuak i bu le cia nih khan a chan. I Bu Chawng San nih a timi cu Pitu ta hlin a mih, pitu ta hlin a phah timi kha fiang tein a caw a cenya bak mi si. Mah khan a voi hnihnak ah bu le cia te kha ram a buai ruangah ṭawn khu i ani kha Bamapi Communist Party an rak si tikah ṭawn khu i atu Karen nih Smith Bucho Smith Dun timi nih khan ka kuai u si a rak tlaih. Hi ka hei chim duhmi cu khakha tlangcung mi nih voikhatnak ka kuai u si cheu kan tlaih si. Atu Kawlram tuanbia khin ka kuai u si cheu khi minung pakha nih an tlaih i tlangcung mi nih pakhat te kha Karen nih an rak tlaih bal bal ve. Kha hmanh kha Kawlram ah Yawng Sung tapung a chuak ti si caah khan unu nih a phuah. Smith Dun kha i cucu Ne Win nih a chan i Ne Win in ai thok i atu tiang hi Kawl ralkap an kal ning cu si. Hi vialte chungah hin an kan an lungthin ah an kalpi mi cu kanmah hi kan si bik kanmah hi independent a la piaktu zong hna zong kan si Kawlram a buai mi zong vialte zong a khamtu kanmah kan si ralkap um hlah usila Kawlram cu a kuai dih lai Pinlungi la khana Bu Cheu Aung San le tlangcung kan hruaitu te pawl nih lole ye ngah dingah min an rak thut mi tan tu ye federalism self determination te pawl khoi thot ye te pawl kha Ne Win te nih hi cu federalism cu ram ṭhencheunak ding a si an ti i uknak an lak ko cu 62 khan maw kha khan sian sawbua pawl tam tuk an rak thah hna sasui ceih te pawl sacia sai te pawl i kha ti khan a vun kal ṭhan i zeidah a cang ti ahcun Ne Win nih Kakwe usi cheu kha a tlaih i kha hnu in khan 74 tiang amah nih a hnulei in a duhmi paoh kha Kakwe usi cheu kha a pek thluahmah hna i tan sui chan tiang kha si. I a hnulei bihai a control tu cu amah peng kha si. Kakwe usi cheu in aa din party a dek Masala party a dek i party ṭha a tuan nan te khan kha ti khan a kal peng. I an lungthin hrimhrim ah khan kanmah hi a bik in kan si timi lungthin khan nei peng. Kanmah um hlah usih law timi kha si. Independent kan ngahnak zong siseh, Japan kan dohnak zong siseh, mipi tel lo in ralkap lawng nih khan zeihmanh an tuah khawhmi a um lo. Mipi thazaang ai tel ruangah, mipi thazaang nih kan dirkamh hna ruangah an tuah khawhmi kha si. Anmah ralkap lawng nih cun zeidah an va tuah khawh ding um? Zeihmanh a um lo. Sinain ten khati khan an i cawnpiak tikah nihin ni tiang kha khat an lungput kha an kalpi mi si. Cun a pahnihnak te ah zaangfah tein ka bia sau sual ah a biapi ngai ka hei ruahmi si caah maw. A pahnihnak ah kan ram an hrawh dih. Kan miphun le kan ram kha an hrawh dih. A fiang tukmi si cu nan theih dihmi si. Lalaye kha 1948 ah Lalaye kan lak i 1962 tiang kha parliamentary democracy system in kan i uk. I unu kha kan prime minister si. Hi chung lio ah Kawlram a ṭhancho ning kha Southeast Asia ah Kawlram kha ram rum, ram rum bik bak si. Southeast Asia ah Rangoon tu khi a ṭha bikmi si. Taluk le India tiang nih an rak kai sianginn. Rangoon sizung khi Southeast Asia a ṭha bik sizung si. Airport khi international airport khi Mingladung khi Southeast Asia a um hmasa bikmi si. Cu ahcun Thailand nih khin America te Europe ram an kal duh ah khin Thailand nih khin Rangoon ah an ra i Rangoon transit in an an va kal cu mah chan ah. Anmah Thailand nih khin international kalnak lesa in rak nei lo. Cun atu Kawlram facang vawlei cungah a ṭha bik quality a si. Hi export ah Kawlram khi vawlei cungah mah lio chan ah khan pahnihnak a rak si te. Kan thing mansung tlor pitma vialte pingkadu vialte quality a ṭha bik bak si. Support lei ah Southeast Asia a ṭha bik kan si, a thiam bik kan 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 rak si. I Newin nih ana a lak hnu 62 in ai thok ciammam mi kan ram cu a tla a tla a tla a tla i vawlei cungah ram sifak bik ah kan cang. Kan thin kan lungman sung kan sui kan ngun vialte ka Chin ram Sian ram Karen ram a chuakmi lungman sung vialte thingman sung vialte an lak te an khawh dih i ram sifak bik ah a kan chia i anmah kha mirum bik ah an i cang. Kan cozah nang an rum deuh cu anmah khi. Rampi pakhat cozah an kan doh anmah ralkap chungkhar pawl kha an rum deuh cu mu. Khati khan kan ram khan hrawh dih. A pathumnak bik ah an sual tuk ning. Nihin ni ah an sual ning cu kan hmuh dih mi si. Asinain te ralkap nih khin an neihmi cu code of conduct timi kha an neihmi um. Cucu mipi cungah tuah hnga lo dingmi Ralkap nih mipi cung hrimhrim ah zeitik hmanh a tuah hnga lo dingmi thil pahra timi an neih. Temado Temado ta tai pitu lu thua po piu cin ya mi cin wa se chet an te se pa an te. Cucu pakhatnak bik ah pitu lu thua po tesa song ti ya mi an ti. An tesa song ti ya mi cu an va song ti ma mu tu vun tuak ko. A pahnihnak ah Pitu Lu Thu i a tet u ing sising au sa ku ka kuai song sio ba mi an ti. Mipi inn le lo vialte kha kan runven dih lai an ti. Nihin ni an runveng maw, an kan khangh dih, an kan thah dih khi maw? Lettalam te. A lettalam bak si. A pathumnak ah Pitu Lu Thu na yin ce sua setsan ba ye lu la lu pawng ba an ti. Mipi he daw tein rem tein um u. Thlapa le ti bantukin um u ti si. Pakhat hmanh an tuah lo. A palinak ah Pitu Lu Thu a ci a cu si pua ko a si u theih tha ba ti si. Mipi kan khuasaknak ding kha a biapi ah ralkap nih chia peng u ti si. Pakhat hmanh an tuah fawn hlei lo. A panganak ah Pitu Lu Thu ah Hlawng Pyawng Chin, Mathi Me Min Piu Chin, Soka Mu Piu Chin, ma piu lo ya an ti. Neh sawh man kha ngah lo. An code of conduct ah mipi kha maw va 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 kan capo man khi a ngah lo. Asinain te kha vialte an pa dih. Cun a paruknak ah Pitu Lu Tho a paw Leonard A Ku Phin a 19 Chin ko Shawng Cin Ya min ti si. Meithal hriamnam hmang in mipi cungah zeitik hmanh a neknak nan tuah lai lo timi kha ai tel. A pasarihnak ah Mimi nih Mate Sain Do a hmu kai sa mia dun win ma sot phet ba nai timi um. Nangmah ralkap sining ah a sai lomi mipi kong ah zeihmanh ceihnak nawl na nei lo timi a um. A pariatnak ah Pitu Lu Thu ku usa pe ba mimi ma a khu ye ma yu ba nai timi um. Pitu kha zei Chin chilama ai po chilama. A pakuanak ah pakha tiang si ka pe lo lai maw? Pitu lu thu a tuan ba be lo lo ba be khan khan pitu lu thu ka ci phiu ce net ba se ti si. Mipi nih rian an i fial hna tikah lunglawm tein nan cohlan lai ti si cu. Nan thinhung lai lo ti si. A pakhatnak ah pitu lu thu i bata ayuwada yince mu le thungsan mya ku le saya mi ti si. Kan biaknak kan nunphung kan holh kan ca kha an upat ding bak si. Khakha an rian si code of conduct timi atu ralhrang nih an neih bak mi khi si. Cu vialte cu pakhat hmanh an tuah lo pinah an kan nawn ning an kan thah ning kan mah ruang a si kan mah um hlah si lo timi kha a cung ah an i chia an mah kha kan ni kha second class ah an kan chiah mipi kha i taktak ti ahcun ralkap cu ram a vengtu miphun a humhimnak ca ding ah a kilvengtu ding ram pakhat nih a neihmi institution pakhat te lawng khi an si. Asinain te atu cu uknak zong an i thlak, sipuai zong an i thlak, zeizong vialte an i thlak ti kan ram a rawk dih, an kan thah dih, an kan sual dih. Hi vialte hi tei lawng hrimhrim a za lo. A hram bak in kan bawmh i kan hlonh bak hi a haumi si hmunthur pung ah. Hmunthur pung hmanh lawng khin a za rih lo. Hi pin ah khin va hlonh chap an hau. Cucaah cun hi kan ralhrang hi cu kan tei hrimhrim lawng hmanh si loin a hram kan bongh hrimhrim hau. Cucaah ramchung lei kan unau hna nih kan ralkap hna nih an doh cuahmah bantukin CDM hna nih an nunnak an zeizong vialte an kaltak an pek cuahmah bantukin kan nih ramleng ummi zong nih thazaang chuah chin hna usih, ṭang chin hna usih, a rauh hlan ah kan tei hrimhrim a hau, a hram kan bongh bak a hau. Cucaah cun kan thazaang chuah chin ko hna usih timi te kha vun chim ta ka duh i tampi ka lawm. Siseh kan lawm taktak. Lungmui um tak Ah, se ah ka han kan khuabawipa nih khan a vun chim lio kha a vun zonh pah i ah puze vun chim mi kha zapi nih cu thei lo mi tampi kan um lai. Keimah pumpak zong ka theih lomi cu yi lu la lu chik ze kan din na ti chikhin ya men ti ma. Tikik bantukin mi mipi cung nan kik lai i thlapa cu ni bantuk a lin sa lo natin ceunak cu a pek ti khi a sawh duhmi si ko. Mi inn le lo zong nan run ven piak hna lai ti bantuk si. Atu cu letalam a letalam letalam khawh chung bak in se tu bantuk khan an hram bongh sawh lawng ma si lo an hram bongh dih car car e ma cun duah an hau tinak ka si an sining te ami ai puang tak khin si a cu pa zangfahnak tein update na kan tuah kho lama. E siseh update vun tuah lai i update tu awk te Pathian zaangfahnak kan vun ngei lengmang i tha tuk tha tuk update tuah kho dingah phaisa rak kan pe chan tu nan cung nan zap cung lungrak tampi kan ngei. Update kan rak tuah ṭhan lai. A pariatnak ah Biak Len Sung nih 50 a vun kan hlut kan zapi de beng hna seh. Kan lawm. Kan lawm. A pakuanak ah Hrang Kap nih dollar 200 a vun kan pek beng pek hna seh. Cun a pahranak ah Sang Cung nih dollar 500 a vun kan hlut ṭhan zape beng pek hna seh. Cun sang cung ka din lo sang sang cung ka din lo sang salai kan i lawm. Ah siseh siseh an sang cia khu vun chim lo a min te vun choi ri kon hale mo. Siseh ma ti seh a hlei a hlei khatnak ah zing ṭhahnem nih dollar 200 zapai biak piak hna usih. Wow. Siseh kha thawhtu vialte nan zapi cung a lunglak tampi kan ngei. Uh, zel rak saih ko nain lunglawmhnak bia vun langhter lomi hrelhmi nan um sual a si zongah rak kan ngaithiam u. Uh, kan in vun in hmuh fian hna tikah hika hin update te kan rak in tuah ṭhan te ko hna lai ti te kha mipi sin nawl kan van i duh hna. Lunglawmhnak tampi kan nei pa siang. Seh kan lawm tuk. Cun tuzan kha Pu Ṭial Peng sin ah a pemi nan um lai cun hika kan ngun keng sin ah a pemi nan um lai cun keimah sin ah ka pemi nan um cun Doctor Secretary Pu Chan Uk Thang sin ah a pemi nan um ca khan kan hrelh sual hna zong ah khan na kan theihthiam lai i cawn ni hnih ni fatin te ni khat ni ni hnih ni ah khan kanmah kan web page ah khan kan langhter pah phone lamang ko timi te zong kha mun chim ka duh. Upeng ta na ngei la ma? Na sin rak lut mim ma? Kei ka ngei ti lo. Asinain pakhat te tuan deuh kha Pi Biak Chin Sung ka timi kha. Tuzan i Pi Van Thluai par i a u kha si timi te kha van chim ka duh. Ka lawm. Na lawm tuk se. A nau ne u vun dawh ti nak se ma ti khan tuzan ah a len zong ne a chungkhat vun dawh hna, a thluai zong ne vun dawh hna. Khat te bantuk hin chungkhat zong kan i dawk lai, sangkhat kan i dawk lai, kha kha kan i dawk lai ti. A tha cun hika Pu Chan Uk Thang sinah khan Pu Cung Lian Bik nih zan-hnih a rak rawn timi te ka van thanh ve kut beng piak hna usih. Um, se Venus uh, Pu Ceu Hlun cu rak chim te pi ta cu kan i lon diam cang hna hnulei pen an tang cang te thaizing rak chawn te kun kha siseh kan lawm tuk. Uh, Pu Sui Bik Thang nih uh, Pu Thawng Bawi kha uh, hla request vun tuah e tu phasan te tunai kha zaruk a rak rawn e ma khan uh, Thawng Bawi kha na ready ahcun amah cu Mirang hla te Mirang hla thengtheng si khua cu tha si kho lo zong ah nangmah than timi paoh siseh. Ah si ka ka lawm tuk. Atu kha vei ah a dang hla te pakhat ka van i timh mi mi Siseh a tha. Zong ah ta ka van vei ti ko lai zang fa A tha tuk a tha tuk a tha diam a tha diam ka lawm. Atu ka van sak ding mi hla hi kan semnak ram ah ti khi si tlemtlem nih rak sak mi si tu thu mi nih le a ngai a zoh mi nih nan theih viar theo lai dah ti ka ruah e. A bik in hlaphuahtu hi a min an thei rua lo. I video ka zoh ka kawl len nain ka hmu kho lo. I a min kan chim kho lo caah kan ngaithiam u law. Rungtlang hrawnghrang Hakha Rungtoi fa si men lai dah ti ka ruah. I Rungtlang hrawnghrang Hakha an tlonlennak a ngeihnak hla si. Tuzan hi rung Rungtlang au thawng si ve bantukin makhakha van in sak piak ta hna ka duh. Khua ching tlang hra dan Semnak cin rung tlang ka hei cuan tawn maw chil chial tein maw khu ṭhi rual hawi he nuam in kan lennak mual rawn ah zun thing a zel ṭhan lai leng le val rual nih nuam in leng hna lai fing le tlang kip ah zunthli nih a zel i na hring dawi le tlang cung ke thei hrawn cu cang lai ka ngai e kan sem na. Khua a rung pau in thankong fiakfai van i awn tawn hna khing riang mang tein maw tlang chokhlei senhri ding di par phuntling par ṭhan lai kan semnak kan ram ah leng le val rual nih nuam in leng hna lai fing le tlang kip ah zunthli nih a zel ti nga hring dawi le tlang cung ke thei hrawn cu cang lai ka ngai e kan semnak leng le val rual nih nuam in leng hna lai fing le tlang kip ah zunthli nih a zel i na hring dawi le tlang cung ke thei hrawn cu cang lai kan semnak kan ram ah ka ngai e kan semnak. Alom. Chin chin thluahmah ko he. Ah, tuk na lawm tak se. Lungleng te bak si ko. Mah le atu ah tunai hla bantuk khan te. Mah le ṭhi rual mah le hawikom kha khat cio le lo e Pu Fung Hmung te ṭhi an um lai. A thloi te ṭhi an um lai. Ngakchia deuh len te pawl Venus te ṭhi pawl khan um ve lai e. Mah le ṭhi cio chang chang cio kan hawi le kom ti he. Kan i nuamh ning kha phun dangdang te cio kan si. Lungleng ngai te si. Thongbawi zaangfahnak tein vun ṭhut lio kha nang kha cu nanmah cu theih bantuk schedule te taktak mi nan si. Zaangfahnak tein mipi sin zong khan siarnak te tawi te hna vun kan chim piak kho lo ka duh cun ralkap kan ralkap hna kan zoh min tam ngai te. pahra hrawng cu si tu nai khan e anmah ca zong khan si lai i nangmah a ṭha na timi paoh siaherh bia tawite zong kha vun kan vun kan tenh piak ta law kan vun duh ngai kho le ma. Okay, ka vun i zuam lai mu. Ka ka duhmi paoh ka van chim ko lai. Si duhmi paoh duhmi paoh ta ta. Chim ka thiam lo zong si le van ka thei thiam te lo. A bik in atu kan ral dohnak ah khi an kan chimh tawn hla kan sa tikah aa nuam ngaimi zong khi kan lo. Cun khi phaisa nan pek hna nan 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 va hlut hna i kan i lawm tuk hei ti pawl hi a kan chim tawn. I minung an tlawm te lo tampi kanmah khi an kan thangṭhat tawn i mah khakha mah kong he pehtlai pelte van chim ta ka duhmi cu kanmah cu conglawmh awk tlak kan si bak lo. I kan kan i ti tawnmi cu kan hawile pawl he mu ramtang bak i ummi kan nau le ngakchia tete an si. Kum 18 hmanh a tling rih lomi zong an um. Tlangval no tete, nungak no tete, anmah duh tawk te nuam taktak in an caan an hman duh lio caan si. Anmah ṭhirual ka rak si lio ahcun nuam taktak in caan ka rak hmang ve. Khakha atu ah nuamhnak caan zong an nei lo. Van tuak ve u law meithal i tlaih taktak i khi van um ding khi van i siter ve hmanh u law zeitluk in dah har lai. I anmah bantuk hmanh khi an um rih. Khi nunnak pek in a ṭuanmi an um. Cucaah cun khi vai ah ka upat tuk hna tinak mu cun an hmai ka khap tawn hna lo chel caan ahcun. Zeitin in dah keimah nih ka si khawh tawk in ka bawmh khawh ve hna lai ti kaa tinh pengmi si. Cun mipi zong nih kan i timh dihmi si ko caah karlak ah ka bia van pial thluahmah ko ning law kan fale kan naule hna lungṭhawng tein um hrimhrim u. Thla kan in campiak hna lengah kan si khawh tawk cio in kanmah le pahrang cio in bawmhnak zong kan kawl cun kan thawh fawn cun rak in tlawn lengmang hna zong kan duh i kan in tlawng te hna lai i cikhat cihnih te nan thazaang nan lung kan in lawmhternak hna caan zongah hman kan i duh i cu zong cu hmailei ah caan kan la ṭhan te lai i inn lei nan ngai cio ko lai cun nanmah khi zei ka ti lai kanmah zong nih kan ngai cio mu nain a rauh hlan ah kan tlung ko lai timi kei ka zumh peng ko i zoh u law atu lio ah news vialte kan kan hmuh lengmang mi khi an ṭhawng in anmah ning in si hrimhrim lo mu khi rallokap pawl hi an tla cu an tla thluahmah ti kan hmuh tikah hin nan rianṭuannak vialte hi hmual a nei tuk nanmah hi kan in bochan tukmi hna nan si caah dam zong i zuam u cun ṭhawn zong cah zong i zuam u timi te kha van in cah tak duhmi hna si ka lawm mah vialte si seh Sa kan lawm tuk ban peng pe ko seh thazaang tampi seh hleice in se na chimmi kha tha tuk timi khin si ko seh ka vun remh piak cu rawk sual lai kan lawm tuk Pu Thawng Bawi te cun atu kha hika hin saktalam in Pu Chris Cung Hnin Sang te family nih dollar 300 Pu Henry Chan Uk Tang sinah nan kuatmi kan hmuh tinak ah lawmnak ah kutun beng piak ta usih. Se tu i khuathar tu nih a kan lonh rih khuathar sang tu dawi kan hau dawthar sang pawl tei vun ma rio khuathar khuathar sang he kan thut lio khan 12 tiang kan thu hna i 12 tiang a kan zoh mi zong zor lo minung za za hnih rang lo na kan zoh pin nak khan nazi 12 tiang khan phaisa lut te ceilak te kan nga tu he dawr thar khuathar nan phanh deng kan phak deng cang hna e Pu Ceu Hlun te sang ka nan lonh cang hna te tu hi khuathar kan dawi rih hna lai timi te ka vun chim ka duh ka hin se ka chim se thil tha ka zuam ding thil tha cu tlik zuam thil tha mi ca khin kan zuam ko hna lai timi te ka vun chim ka duh ma pin ah cun hi bantuk a sang an au mi hi hi pin hi hnu thla hnih dan ma kan va tuah te lai khi saupi thla thum dan ma si lawng kan va tuah than ding sang mah ca khan mah le sang cio i kan au lio khan cun tang ko si timi te kha karlak te khan vun tan ka duh mi si i atu cu a thlui kha vun sawm lai na thiamnak in atu cu tu bantuk khan siar mi paoh lungchuak paoh kha chim si ko lai i biachim thiam me thiam lo kha ti kha si lo tu lio cu tu lio cu ho paoh hi kan online mah le pengtlang cio in mah le department cio in mah le ṭuannak hmunhma cio in au cio si ma te khan kan au cio ve ko e. Atu nai thawngbawi vun chim bantuk khan Hakha CDF zong ni tiang ah thlakhat chung timi ta ral an do Pathian nih umpi hna atu zong kha ralhrang biatak tein Hakha lei rak kai ṭhan ding an i tim cuahmah ti bantuk kha si. Kan thiamnak cio in au chim kha si ko. Mah ca tu za thloi nangmah biachim caan kan van in pek lai i nangmah na duh mi paoh chim caan si lai. Alom. Atu ni nah hin ti kum khat a vun tling thluahmah cang kan unau Thlantlang an kaltaknak. Cun pastor pa a nunnak a liam hi kum khat a vun tling bak a si tikah hin cun kan lung hi a kuai i kan ngaih hi a chia tuk. Asinain Pathian lamhruainak thawngin hin a nupi le a fale zong Aizawl ram ah ṭha tein nau aa ṭhen i an nu farual tein an dam tiah tutiang thawng kan theih tik zongah hin kan hna a ngam ngai. Dallas ah hin tu bantuk tein hin tuzan caan ah hin ngaihchiatnak kan ton lio caan te a si. Pu Zabiak fapa fapa fangkhat te ungma ta kan ti khan cun nan theih deuh men lai pa laka i Bawi Biak Cung nih a kan thih ta. I zahan kha a chuah ni si chuah ni zan tiang nunnak a liam. Tantakmi a nu le le a far le vialte Bawipa nih hnem ko hna seh. Cun ram caah a nunnak a thapmi cu lo za lo tete in a kan liamtakmi chungkhar a tangmi nan zapi zong Bawipa nih in hnem ko hna seh tiah nan sinah cah kan duh hna. I tuzan ah hin Pu Zei nih khan tlawmpal Kawl kong kha vun chim te ah hin tlawmpal te chim ka duhmi um. Kawl nih influence an kan tuah tukmi te hi kan hmet lio ah hin Lawa kah zung ah khin kan rak kal i hmatpungṭin kan rak i tuah tawn ah khin ca an tarmi te khi mi khi ka rak rel i ka khuaruah ka rak har ngai. Immigration zung ah an rak tarmi cu vawlei nih mi a dolh lo, miphun nih mi a dolh tiah an rak tar i atu cu kanmah dirhmun ah hin a tla. Miphunpi nih miphun te an kan dolh khawh. Atu tiang zong ah dolh dih an kan timh. A lamkip in a phunphun in kan miphun biapi bik in Chin miphun hi chimh an kan timh. Genocide an kan timh mi te hi mah chungah hin cultural influence hi tampi an kan tuahmi hi hi tlang aunak ah hin chim ka rak duhmi cu si. Nu nih Chin nu nih kan Lai nunphung sunsak ding kan Lai ca le kan Lai holh kan ei le kan din kan thil hruk Lai ca le Lai holh ti ah hin nu nih kan fale hi Lai ca le Lai holh kan thiamter hi miphun kan dawtnak bik a si ko rua tiah ka ruah. I fa khoika ram kip ram khel kan phatnak kip zong ah hin ti nu pawl nih hin fa kan ngeih tikah hin kan fale con chuahnak ram holh zong an thiam ko lai. Sihmanhsehlaw kan Lai holh tein hin kan chawnh hna tikah cun Lairam kan dawt kha si ko. Chinram kan dawt kha a si ko. I ka u nu hi Biakchin Sung nih hin a fa khi a chawnh tikah khin Lai holh tein a chawnh. Atu tiang hi ca te an i kuat zongah ka fa na ṭin cang ma a ti, chiah na dih cang ma ti, nunu ka dih deng tiah Lai ca tein an i kua. Keimah ka fanu le pahnih te zong hi mah ka ram chuak an si, Mirang holh cun an va uar ngai cu an va holh i asinain Mimi an ti kan inn a rat tik a kan len tik zong ah hin Mirang holh in an chawnh zong ah khan ka fale kei cu Lai holh ka thiam Mirang holh ka thiam lo tiah a ti hna i amah an chawnh paoh ahcun Lai holh in an chawnh. Mah te kha kan Lai miphun kan sinak cun Hakha holh a sik te khi an vun holh ka vun theih bak ah khin ka lung vun leng ka lau tawn i ka nuam tuk ka lung a hmui tuk tawn. Ramdang ramkhel kan um tikah hin kanmah holh te a thlummi te hi a hmui hrimhrim ko timi kha chim ka duh i a pahnihnak cun ei le din kong te ah hin chim law Lairawl ahcun sabuti hi cu a duh lomi hi kan um men lai lo tiah ka ruah. Ka pi le ka pu hi Van Awi nu le pa an si i Siangbawi rawl chuang an si. Kan hmet tein hin Mirang rawl hi ni sunglawi ni paohpaoh ah khin kan rak ei. Ka pi nih hin arsa khi an roast i atu roastery an timi khi si rua. Mah khakha le alu kha a pum in khan a kan roast piak i mah cucu le mah an ti hang te khi an kan pek peng i atu mah ka kan phanh tiang hi nunu nih hin Thanksgiving ah maw Christmas ah maw ni sunglawi caan tete ah hin a kan chuan piak i a kan pek rih kan ei peng rih. Kan nu le chung hi siangbawi rawl chuang an si bantukin siangbawi ti an kal hnu in khan an rawl chuannak vialte khan ṭhanh tak hna i Hakha hin OK Bakery tiah lakphak ti dawr hi a ong hmasa an rak si. Cun nihin tiang ah hin Lairawl kan Lairawl hi khoika ram kan umnak paoh zong ah hin a ngandam bikmi rawl tiah a si men lai tiah ka ruah. Bebuti, anbuti, rathor buti. Hihi cu healthy food lawng te an si pin ah hin zei kan ti lai ngandamnak zong ah hin a si bik fawn. Kan Lairawl te hi cu kan tlaihchan hrimhrim ko i kan chuh kan chuan tik zong ah hin khoika kan umnak paoh ah hin ngandamnak kan ti ahcun Lairawl te hi a si ko. Khoika nan kal paoh Lairawl te kha kan sunsak i kan fale te zong hi tihang dindan zong tihang an fe hah zong kha kan chimh khawh hna mi te zong khi Lai miphun kan dawt. Bebuti kan chuan piak hna kan pek zong khi Lai miphun kan dawt kha si ko. Saputi le saphar kan eimi zong khi Laimi nih kan eimi tawnmi te kan hei chimh hna te khi a si ko ra tiah ka ruah. Cun thil hruk ah hin Lai thil kan Lai thil hi ka sunhsak tukmi a si. Kan pi le kan pu nih an rak tahmi te hi aa dawh tuk i a uar zong ka uar tuk. Kan i sunglawi ni paohpaoh ah hin kaa rak i hruk. Rangoon i buaih ka lak tik zong ah hin university ah buaih ka lak tikah khan ṭhihni te kaa rak i venh. Kan Lai thil thuam tein si. Cun wedding ah atu kan rianṭuannak ah hin leader convention ah hin award kan ngah zong ah hin kan Lai thil te hi ka hruk tawn. Cuticun Lai thil hi a uarmi a si. Nikum zong ah khan Kawl nu te nih the best traditional award zong vawleicung pumpuluk ah hmuh kha kan Lai thil thuam tuk a si cu. Kan Lai ṭhihni kor congnak puan mah khakha aa hruk ruangah hin dakaw Lai Lai thil hi a min a thang tuk. Atu ah upatmi hna cu ramkhel kan um zongah Lai thil tiah Lai Lai thil le Lai ni le Lai puan le Lai ṭhi le Lai taisawm tiah a zuarmi vialte zong hi ka dawt tuk hna i kaa lunghmuih tuk i ka rak upat tuk hna. Lai thil cu Laimi Chinmi nih hin cun kan rak dawt ding a si tiah ka ruah. I asinatein hin ka ngaih a chiatmi pakhat te a um. Atu chan i puan kan i aih ah hin kan i Lai nu te nih hin cun hiti te hin puan hi kan hei aih ko i Lai puan aih te kha si ko. Kan pi le kan pu zong nih Lai puan te cu an sunlawih i mithi ruak humhnak te hin an rak hman tawn i mithi te hin an rak i aih a si lo le mithi ruak humh ahcun mithi he an rak i aih i mah te cun ruak humh te kha rak si. Cun atu i kan puan ei ning hi liang bah maw kan ti lai, liang ah i chiah maw kan ti lai, a tla sual lai maw? Sample te kha sample te kha van tuah ta. Atu le sample te kha mah hi bantuk in hi style ah hin kan ruah tawn i mi hi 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 ti hin kan tuah mi hi mah hi hi puan pakhat lawng liang te i ba i style i kan tuah mi khi kan kan theih lo ruang maw si hnga, kan theih ko hin cu kan tuah men lai lo tiah ka ruah. Chinmi Laimi Lainu aa timi nih hin cun zumtu kan i ti tikah hin kan biakinn thiang zong nih Pathian biaknak le praise and worship tuahnak in vun tuah tikah khin ngaihchia khi te khin A taktak hin cu mi hi phungki le phungki an upatnak an pura an upatnak ah thaw an rak an rak ṭihzahnak hna khin an liang te khin an rak i biak an rak i ei i rawl an rak peknak hna an rak biaknak hna hi ko cu Kawl pawl nih. Cucun pura an biak tikah an saduhthah an chimnak puan eih te kha si ko. A sullam an theih lo ahcun an tuah hrimhrim lai lo ti hi ka zumh. Kan pupa ro hi Buddhist pawl nih hin an kan hluan tuk ko rua. Kan pi le nih cun thiam tein har le fe tein an tah a kum kum in an ro ro ah an ti an sunhlawih tuk fanu paohpaoh hi ro ah an kan pek. Kan ram kan dawt kan ti ko ah hin cun khoika kan umnak ko ah hin kan thil hruk kan puan ei te zong hi kanmah nu Chinmi nu a simi hrimhrim nih hin cun ṭha tein hin kan i eih le kan i hruk le kan theih le kan fale zong hi mah hi hin hi ṭial a simi hi kawr a simi hi laipuan a si timi te hi kan i chim hi a hau ko hnga lo maw ka ti. Cun Laimi Chinmi nu Laimi nu aa timi paoh nih hin cun ni sunglawi ni ah hin cun tacip cet tein atu zong hi kan ni sunglawi a si nu hna caah cun tacip cet tein kan i eih te hi a hau ko Lai nu Lai eih sining tein kan i eih lo i kan hrawh dih style le design ah kan rel a si lo dakaw hi zong hi miphun an kan dolhnak lam pakhat a si. Kan pipu hna nih kan sunhsaknak kha a rawk dih. Chin nu hna, Lai nu hna, biahal kan duh hna, miphun na daw maw? Phun ṭanh fanu tah na si maw? Kawl cozah nih tunai Pu Zei nih chim cang ko kha an timi cu one country, one region tiah an aupimi chungah kan i khumh sual maw? Miphunpi nih a thli tein an kan dolhnak phunkhat hi a si rua tiah ka ruah i kan miphun holh ramkhel um khuasa hna zong nih kan fale kha Laiholh in kan chawnh kan biak hna i Laica relnak cu khoika dah kan hmuh bik zumtu Khrihfa kan si kan Bible ca chungah hin Laica cu tampi kan rel ahcun Pathian zong nih fimnak an chim i kan fale zong fimnak a chimh hna le an rel thiam ko lai. Khoika hmanh ah khin a hau lem lo kan Bible ca um ko. Cun mah hihi ram kan dawt a si ko lo maw? Nu hna nih kan fale ca hin kan biapi taktak. Nu hi a biapi taktakmi cu kan si. Cun sungh zatlaknak lei ah kal usulaw tu kum khat a tling cang bantuk in zei thil kan tonmi paoh hi kan sunghnak kan ṭah kan ai nak vialte hi a caan hi a sau. Ko natein hmailei hin nawr chin ko sih, thazaang chuah rih ko sih, Lot nupi bantuk in hnulei i mer ti loin kan tonmi cungah thazaang lak i hmailei ah kal hna usih timi te zong hi chim ka duh. Khua kan ti tikah hin Hakha khua a chuakmi nih cun Hakha kek kan si ko. Cinrung toi ah a chuakmi cu Cinrung toi fa kan si dih, nan si dih ko. Cun kan, kan Lai hritannak hi cu philh hna hlah usih law kan Lai nu hna vialte nih hin kan Lai ca le kan Lai holh, kan Lai thil thuam, kan Lai rawl te hi cu kan fale caan ro ah hin i pe kho hna usih law timi te kha chim ka duh rih i cun miphun kong ah hin cun atu ka fale hi Bernice Par en le Faith Bawi Chin Par kan ti Texas ah hin an chuak na tein anmah cu Texan Chin American an si ko nain kan chimh tawnmi hna cu kan nu le kan pa an chuahkehnak hi kan khua kan ram an si nan ti awk a si nannih cu Chinmi nan si kan ti hna. Cucun ram dawtnak miphun dawtnak ah hin biatak tein ram nan daw lai ti hin an hmet tein hin kan chimh hna i ka pi le nih hin kan hmet lio te hin ram dawtnak tuanbia in khin zan ah khin meipung te khi kan rak to tawn i meihol te khi kan rak ti hna i ma cun ka pi nih hin ram dawtnak kong le an innpa an i dawtnak kong an sang an i dawtnak kong Mangnawl pa Van Awi pa Thanghun pa ti an rak i dawtnak kong tete le an sang kong vialte in cun ka pi Thluai Chin nu nih khan roti a tuah tik zongah khan lakphak rak ding ulaw tiah an i sawmnak hna an i auhnak hna ka pi Thalian nu te an lakphak ti dawr i an hei lam an i an i chawh tik zongah khan an i dawtnak i rak ding u rak ei u tiah meh zong an rak i coihnak hna miphun dawtnak kong hi kan hmet lio tin a kan chimh. Kan u Hlawn zong nih hin miphun dawtnak hi tampi a kan chimh. Church school ah khin Pathian bia hi ro ah a kan chimh bantuk in Pathian hi nan ṭih lai a kan ti. Cun khoika nan kal tik paoh hin nan ruam kai hlah u ti te hi bia hi a rak kan cah tawn ro ah kan chimh. Atu zan ni ka eihmi te zong hi miphun na daw lai a kan ti khoika nan kal tik paoh ah tiah a fanu vialte hi kan nu Hlawn nih Reverend Hlawn Ṭial nih hin puan hi a kan rauh tak dih a thih lai te ah khan. Cucaah cun Laimi nih Lai thil philh lonak ding cun Lai miphun kan dawtnak ding hi nu nih hin ca le holh kanmah tein kan ngeih ko mi cungah hin nan philh lai lo ni le puan zong kanmah tein kan tahmi cungah hin nan philh lai lo timi te hi a kan cah i kan kan ram kan dawt kan ti ko ahhin cun khoika kan umnak paoh ahhin cun kanmah le kan sining te kan te chin fapar zong kha ro pek khawh kan i zuam hna i kan cun Chinram Laitlang ah hin hi bantuk in nu pawl nih dawtnak kan chimh khawh hna nak lawng ah hin dakaw kan fale pawl zong nih hin Chinram dawtnak an theih lai i hi tikah kan zapi te nih atu chanthar minung hi cu lo za lo tete hi an nunnak a thatmi hna ca hin zeitindah atu a tangmi hna nih hin Chinram Laitlang kan sungh lonak ding Chinmi Laimi kan sungh lonak ding hi a biapi. Kawlmi nih an kan dolh lonak ding hi a biapi. Cun lungkhat tein kan ṭanṭi, kan ṭuanṭi. Lungdong lo tein lungsau tein hi hi kan kalpi nak hi kum khat pi a vun si cang, a vun rau ngai cang, kan ba ngai cang, thla kan cam caan zong a rau ngai cang, kan ngaihchiatnak caan zong a sau ngai cang. Sihmanhsehlaw lungsau tein ṭang rih ko hna usih timi te hi chim ka duh. Ka lawm. Beng piak ta hna usih. Kan lawm taktak si. A ngaitu vialte hna pa nih nan ngeih ahcun a thluai nih mah bia hi chim i tiah nan nupi le rak chim chin on law cun nu nan si ahcun direct in nan hna a lut a lutmi kha a hleicin te ram ṭha phanmi hna nih nan fale kha Laiholh tein thiammi kha ram dawt cu si ko ti nan fale Laiholh thiam lomi an si ah khan cun something ti ruah awk ngaingai nan um cang te. Cun puan ei ning te hei ti bantuk zong kha cawn khawh zulh khawh zong ma si. Atu cu Venus kha hlasa ding kan vun sawm ṭhan ta lai i vun ngai ṭhan ta usih. Ka mei on ka vun philh deng cu. Chikkhat te law vun ka hngak ta rih ko zaangfah tein. Atu ka sak hnga dingmi hla te hi Lairam par dawh ti si lai i ram hla cun keimah zong nih ka duh ngaimi hla te si. Thazaang la tein kan sung hna. Tlawmpal te vun thanter deuh. Lairam par dawh, Khuaiti su thla din singtlang ṭam moi tu leng val hna. Lai tuanbia dawh an ṭial cang. Nang le kei kan chan na dawh khun in ṭial ding kan si. Pupa ke nih sul in lai tuanbia pe tuah. Zingnu nih nang le kei Lairam ah kan semter. Kan ram iang ngaiter tu chak lei ding ti. hnawh bang kan tlanmi Lairam par dawh Kilkamtu ah Lai lungput le zumtla kan sinak kan Lairam lilen ṭihphentu pasal ṭha Bawipa nih Lairam ca rian khinmi kan si. Kan ram iang laiter tu thawk hlei ding ti bang ruang sen ri tlang sang par nan sinak nun hi nan phannak hmun kip le ram kip ah thil hil lo tein Lairam dawtertu par nan si. Kan zapi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam nih ro bia an sa. Lairam dirtu tungtlang pupa hna Ṭhangthar salo tuan caan a cu cang. Mulai ram iang ngaitertu parno miphun rim huitertu dingah kan zapi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam hi ro bia an cang. Kan zapi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam hi ro bia an cang. Sai ka in Lairam hi ro bia an cang. Ka lawm. A ṭha chinchin. Pa taktak si. Kan umnak ram paoh, kan umnak hmun kip ah Lairam nih kan Laimi sinak zahpi lo ding in bia kan cah nak si philh lo ding. Mah ca cun khoika tunai i aa thlui chim bantuk khan America ah khoika hmun kal hmanh ah special day ah lai thum ka thuam e tinak kha si. Biadang pia kan kalnak cio khan thuam cen i hruk cio ve hna i miphun thleidan si lo in ti thuam cen rak ken cio ve tawn hna i miphun dang tete zong kha cheukhat cu an thuam dawh lo taktak mi hna um ve. Zeikin talai quality nei lo mi tampi um. Nan theih ko lai min chim tha lo te US ahcun mi thleidan si an ti miphun min chim awk tha lo e. Mi zeikin te kan Laimi kan si cah kan timi si loin kan pi kan pu hna i Lai thuam car ke dawh hrimhrim ko timi kha zeikin talai zahpi lo bak kan si kan i lawm. E Tuzaan hi cu kan far le sia thluai chimmi zong kha ṭha tuk ngaih nuam. A ngaih nuam tinak in te man nei. Atu zong he ka hin a len a van kan chim piak ve rih lai i. A len nangmah nih khan na siaherhmi te van tongh lai. Ṭha na timi paoh kha na duhmi paoh zalong tein chim ding khan a van in sawm ve. Seu siang caan na ka pek caah ka lawm. Kei zong tuzaan caan ah hin kan kan nau le mu CDF cung zong ah lunglawmhnak vialte hi mun te hin van chim le upatnak van pek zong kha ka duh ve ko hna. Hmasabik ah ram caah nunnak a pemi nun hmasabik ah innchungkhar kha in siseh anmah zong kha upatnak hi hmun te hin ka pek hna ti te kha hmasa bik ah van chim ka duhmi si. Hi CDF kan nau le ko hi zei ka ti lai innchungkhar kha ṭha tein a ngeimi an si. Cun family ṭha tein a ngeimi an si. Zei ruangah dah ram le mi i cu chungkhur khar vialte hna cu kaltak in hin hi ram le miphun ca hin an nunnak he an pek sian hnga aw ti khi hi kum khat le cheu kan kal cangmi a rak i thok ka te hin keimah te hin khua ka ruat i ka tuak ve tawn khua ka ruat ve tawn e zeidah cun ka phi ka chuah keimah tein khin a phi ka chuah mi zei si ti si ahcun Hi pei kan kan nau le hna CDF pawl hi upat awk an rak tlak hrimhrim. Thlan kan pupa hna lungthin put, an ralṭhatnak le ram an rak dawtnak le miphun an rak dawtnak hna kha hi hna kan chan ah hin a kir ṭhan hlah maw ti khi ka thinlung ah biatak tein a rak chuak. Kan pupa hna sining kha van zoh ko hna usih law an ralṭhat ning le pasal an rak ti i ahohmanh kaam lo in maw hriam le nam zong nam le fei te bak i put in khan ral zong an rak doh. Cucu an ral hi a rak ṭha tuk pasal an ti. E atu kanmah Laimi he kan van cucu bantuk kan te cu dah maw nihin ah hin cu tu cu thisen te cu dara a au ṭhan ti awk khi a si. Zeiruang cu kan nau le thi an pasal ning le an lungthin put duh an nun ning hi cun an ral a ṭhat khawh ning hi an Kawl ralkap pi hmanh doh ding in Kawl ralkap cu hriamnam ṭha tin tling tin a ngeimi si kan theih bantuk in an ṭih nemmam hna lo an ṭih hna lo kan hriam a ṭhat ruangah a si lo kan zeihmanh a ṭhami hriam ṭha zong zei kan ti lai kan ngeih piak kho hna lo na tein ralṭha tuk in cun ha cu doh ding ah hin a pi uah bak hi myuchit seidat an ngei ram dawtnak lungthin a pi uah an ngei i an doh mi le a tuah nun an pek cuahmah mi hi upat lo awk a ṭha lo kan pupa hna lungthin put kha hi kan CDF ah hin hlah maw a thar a langh ṭhan ti khi kei cu ka thinlung ah a rak ra i kaam lo kan si mi men lo kan si Lai miphun hi phun kan rak ngeih le nunphung kan rak ngeihmi hna hi a sawsawh a rak si lo hi ta. Ka pa nih a rak ka chimh tawnmi cu nan kan kan ning ngakchiat lio ahcun a ti cite hi Kalaymyo ah keng bak an rak phorh si ti. Hi keng bak an rak phorh a si ah hin ni sarih kan kal cu ni sarih kan kal i kan keng bak cun cite cu rak phorh si ma cu cite cu rit taktak kan rak phorh i kan rak tlung i innpa hin nuhmei hna cun ngakchia santlai lo tete zong kha rak phut a rak si ti a rak i dawh ning hi kan nunphung le kan ziaza hi cucu ka lemiu ka tu kan sining hna in cun van tuak tikah khin a ka thluak bak nih phan lo kei cu ka pe siang hna hnga ma ka ti khuaruahhar khin kan pupa hna hlan i kan nunzia a rak i dawhmi te kha a thar in kan mitthlam ka van van cuanter ṭhan ta kha ka duh. Cucu dawkaw an thlan hripi puang ni sarih in an phorhmi kha he tiah hmeinu hmeipa cucu innpa chakthlang cu an rak ṭhanh hna cu mu. Cun ka vai ka pa nih a kan chimh tawn ṭhanmi pakhat cu zeidah si ti cun tlangzamh nun tlangzamh nun cucu zeidah cun sakah tikah sahleh mu sahleh pawl te hna khi a rak si i cucu mi pakhat nih ram a vaih tikah ram a vai i a kahmi sa te kha ram a vai khio ve lomi a innpa a chakthlang nuhmei te hna kha rak hleh hna ti cu an rak hleh hna i cucu a ngaingai ti cun sar khar ngai la ka ti sakhah na hi a rak fawi la lo ka ti an lungthin put a rak i dawh tuk ning kha cu sa cu dawkaw amah sabel chungah chumh dih lo bak in khan a rak phawt i a rak zamh hna cu cu bantuk miphun cu kan si mi men men kan si lo dawtnak zong a ngei taktak mi miphun zawnruahnak zong a ngei taktak mi miphun khi kan rak si hna i cun mi pakhat nih zei ka ti lai inn a sak a si si ahcun cu a inn sakmi te cu thathu zei kan ti hnga a innpa nih a chuah hnawh i a dici te maw a hreh tuah te maw an rak i bawm ee ti ka pa nih lai kan nunphung te aa dawhmi te he a rak kan chimh tawn. A cucun nin hi zarh i a zarh bak i an ṭuan ding zong kha tharual tein ṭuannak le i hlawh bung van chuah cionak nih cun nikhat hna a rak lim a rak si ee ti cu kan Lai nunphung a rak dawh tuk ning le vai kan lung a rak i rual ning te le kan ṭan rual ning te kha ka ruah ka pa nih a rak kan chimhmi tein hin ka ruah ṭhan tikah hin kan nau le CDF te hna ti khi tete in aho nih vai forh lo fial lo in kan sining nih um kho lo in zei ka ti la kan inn le kan lo cia ah kan hmun le kan hma cia ah mifir le damiah bang an kan luh hnawh i an kan that cuahmah mi ralhrang hi kanmah nih kan ven lo ahcun aho hlei dah kan rit lai aho pasal dah kan rit tin hna lai kanmah nih kan kal aho nusal hlei dah kan rit tin hna lai keimah hi nusal ka si keimah hi pasal ka si keimah nih ka ven lo cun keimah nih ka kilhkamh lo cun aho hlei dah um ti ti lungput bak an ngeih i atu ah nun pek bak in he tiah ram an nor cuahmah mi hi upat lo awk an ṭha lo. Ka ṭa le hna, ka nau le hna, upatnak hi kan pek hna tikah hin ka hngawng cung a si lo. Ka thinlung dihlak in upatnak kan pek hna. Nan kong te hi kanmah chungkhar sin lawng ka au tawn, ka chim ve tawn. Ka mitthli ka thlak chel. Pathian nih a ka theih. Ka khan chung te a ka va kal i mitthli tlan thla ka cam caan hi a voi a tam lo. Kan tuah khawhmi um hlah manh sehlaw a nungmi Pathian a biami kan si Bawipa nih a dirpi ko hna lai dawk ti hi kan i hnem ve tawn i nan sining nan lungput kan i upat hna i nan zawn zong hi kan i ruah ko hna. Kan i philh hrimhrim hna lo. Kan kan thinlung ah hin nanmah lawng te hi a khat in a khat te ko. Cun a zeimaw caan ah cun harnak nan ton caan a tam a zeimaw caan si lo a pungphan in hin a si ko lai. Nan rawl ei ning tete hna, nan ṭhut diam ning tete hna vei mu atu ah hin cun media hi ṭhawng tuk cang kaw nihin i nan canmi kha kan rak hmuh dih cu rawl kan ei hmanh in kan dolh kho ve hrimhrim lo. Kan rawl ei ka zong hi a thaw lo. Aw kannih cu ram ṭha ah Pathian nih a kan zaangfah i hi tluk in puanlum kan i ei i a kik a lum kan duh tawk kan i thlah i a thaw deuh maw kio maw chumh maw zei bantuk sa dah kan ei lai ti kan i thim lio ah hin kan nau le tete cu anmah chungkhar ca si lo e ram le miphun ca bak ah voi khat te an chuak i vawlei ah hin voi khat te lawng kan nung lai cu cu an sining cu a dihlak in an pek i ka ti ka ruah tikah cun rawl hmanh hi kan dolh kho lo a celh hin kan celh ve lo. Cun hihi lak ah nun a pek cuahmah mi nak ah atu zan cu kan bia zong van fak deuh ko selaw rak ka ngai thiam ko law thinlung nih a celh ve lo tikah mi cheukhat cu a chawng kan tam tuk. Hi an phi sin chiat biaknak lei hnan kan kal i zeitindah hriam cawknak hna le mithah lai nawnnak a si ko dingmi ahcun zeitin in dah ka pek lai i ka pe kho lo a timi hi pial sual tak tak kan si. Kiang tein ruat hna usih. Ti cun ya Solomon kan uar tuk ko hi ta. Ya Gideon ral donak cu thawngṭha kan chim lengmang ko hi ta. Cun Abraham kha kan van zoh si cun Abraham nih cun zeitindah a ti hna ti cun Ezra a, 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 vai a salpa kha bia cahmi cu hi Kanaan miphun hi ka fapa ca na rak ṭhi bak la lo ti. Cucu ka pheitang na kut chia law bia i kam ti. Cun na va kal lai i ka chuah ka kehnak ram nu kha ka fapa ca na va ṭhit lai ti cu. Hi zeitindah kan ṭhen lengmang kun hnga? Bible ṭha te kan zoh a si ahcun cucu Israel mi hna kha tah Pathian nih khan Egypt Pharaoh sinin a chuahpi lio hna ah khan a hmasa bik i an tonmi cu rili san ah pei ral an doh kha rili san ah pei ral an doh kha cu Egypt mi hna nih an rak dawi cuahmah hna lio ah khan Pathian nih khan a kamhmi hna Kanaan ram conak ding ah khan Pathian a si ca vuk te a thawh hna i kal uh va co a ti khawh ko hna a ti khawh ko hna. A ming te a bia pakhat tein khan Kanaan a coter khawh ko hna na tein cuticun Pathian sining cu nihin ah fale nih kan ton i Bible hi ningcang tein dawh a rak kalmi si cu e. Bible ningcang te a rak kalmi si caah a fale hna kha Bawipa nih va co u a ti hna bu a Bawipa nih a onh ko hna bu ah khan lampi ah thisen chuahnak harnak tampi an ton cu kan hmuh. Cucaah cun nihin ah hin Bible in kan ti cun tampi chim awk a um. Kei cu ka tuah awk si lo, ka ti awk a si lo ti hi ka hi hriam caah hin cun ka thawh awk a si lo. Pathian duhmi a si lo, kan biaknak he zong aa kal, zumtu rian a si lo tiin phisin chet phun i a ummi hna ruahnak tlawmte kai santlai lo mihrut nu nih hin ruahnak cheuh ve kan duhmi hna a um. Cuti na ruah a si ahcun hihi cu i sonhtanh in i phisin in pek khi hmuhkir awk kan ṭhat lo caah hiti deuh ti na lungthin kha van mer law hiti deuh te hin van ti law ti kha ruahnak tawi tein pek kan duh hna. Hihi ka thawhmi te hi, hihi ka pekmi te hi, nihin ah ka lai hritlai taktak a simi atu C, CDF kan nau le hi zoh hmanh nau si kan to in kuai kan ho in kuai in aa pehtlaimi bak an si. Khoi ka in zei ka ti la Rakhine ram in rami minung zong an si lo hi khoi ka in a rami zong an si lo hi. Maw kanmah thisen bak i kan pehtlaihmi hna kan u kan nau an si hi. Hihi hna hi an zingkhat an meh tal an bukadan pakhat tal an muka pakhat tal an zan vorh puan pakhat tal san hi hi te hi Bawipa nih nan minung hawi sinah dawt a kan fial kei cu dawtnak Pathian ka si ti dawt a kan fial bantukin na dawtnak thinlung Pathian na zumhnak Pathian na duhnak thinlung tein khan cun ha cu mission rian ka ṭuan ti bantuk tal khin van ruat law van pe ve ko ti kha tuzan a sawm kan duh hna. Aho hmanh hi i solhtalh hlah usih. Ka si kho lo ti hlah usih. Biaknak lei zong an phisin cet khoika ni lan hmanh in phisin cet atu ahcun a ngah lo. Amat i sot khi i silhnalh khawh kan si lo hi atu lio ah hin. Nihin ni kan dohmi hi a donghnak a si cang lai. A donghnak si cang lai. Hi i kan tei kan chim lengmang kei hna nih ka chim hi cu vei a feeling ti lo hi. Ei an chim tuk cang a donghnak si cang lai kan pa le nih an kan chimh lengmang i. Ni na hin kan tei lo a si ahcun kan miphun zong an tlau lai i kan tlau lai i kan Lai miphun timi hrimhrim hi a um ti lai lo. Zeitluk in dah an kan hrawh kha kan theih ko. Keimah hi siang ka rak kai lio ah kannih sining in cun sifak santlai lo in a ṭhangmi kan si tikah kanmah ko nih hin dara kan theih khun hlah maw ti tluk in khin Kawl uknak ṭhat lo hi chim zong hi kan ton taktakmi si caah hin ka van vai kan tuar ngai ka chim zong hi tikah hin ka chim thiam pah lai ti zong hi ka zum kan ton taktakmi a si caah maw sorry si siang kan rak kai lio hin bawi fa ralkap fa Kawl holh in a holhmi fa paoh cu an pumrua a ṭhat le an vai i dawh ning hi hmai an ṭhutter diam ko hna. Kannih cu hnu bik ah kan ṭhu i ca hi kan ṭial hna i cu cu ca cu an van ṭial i ca kan cawnmi cu an lu bak nih khan an kan phanh dih kannih cu hmuh hmanh kan hmu kho ti lo. Kan nu hrinnak in hin minau ta hlei kan si hna lo dakaw. Kan nu hrinnak Laimi hi cathiam lo in hrinmi fa hlei kan si lo dakaw. Kan ram a chiat tuk ruang kan uknak a chiat tuk ruangah khan cucaah cun kan si ding hnga tluk level zong hi kan si kho lo. Cu tikah cun an kan phanh dih caah hmanh cu ṭha chin kan hmu lo kan hngawng he kan i dawh i he tiah kan dih maw dih lo ti khin an kan phiat khanh ko. Tami na dih cang ma? An van ti kan dih an ti cun an kan phiat khanh ko. Kan khi zeitluk in dah Kawl uknak tang kan ṭhannak nih kan nun a rak hrawh i Chinsa timi khi kan rak ngei cu Laica timi kan rak ngei cu ṭha tein keimah ka ngakchit lio ka theih tang zeizat tiang kan cawn cu ka thei ti lo ṭha tein a kum hna cu sinain a ka ṭa ka ṭa te siang a van kai no cun Chinsa a tlau mi tal hi lungfah awk kan thei ma thei lo di ka inn khan a rak i thok cang cu an kan hloh dan le an kan tuah dan hi Kawl te nih an kan ti dan hi tha tein kan zoh a si ahcun nihin ni ah hin kan thazaang kan hman ding si na kan tuak kan ai cun Lai miphun hi sifak hlei kan si lo cu cun hawi hlei in hrut hlei zong kan si lo cu kan pupa hna nunphung tuan deuh ka rak chimmi le bang in khan cun duh a nung cemmi dar kan si lai ka ti dawtnak zong ngei taktak mi kan rak si cu vialte a si cu cu chung te hmanh in cun ni la upatnak pek te van i mah le mah Lai miphun te mi men lo kan si ti te van chim ka duh mi cu cu chung hmanh in cun dakaw Pathian hi he tiah kan ram ah a si kho lo cu tiah a vai a rak fim deuh vak mi le a rak ngei deuh vak mi nih cun he tiah an rak kawl leng khan he tiah an rak cawng i ni cu doctor sang sang hna nan kan phak piak i PhD hna nan kan lak piak i si sibawi ṭha ṭha na nan kan chuah piak mi hi kan upat tuk hna kan ram a ṭha lo kan rak ti lio theng te ah khan he tiah nan rak cawlcang i fimnak hna kha phundang phundang lamdang nan kawl hin ni ahcun kan hruaitu ṭha ṭha hna an nan chuak cu cun kan mino hna au CDF zong hi nan tha rak chia hrimhrim hlah u ramleng ummi nan pei nan unau le nih hin nan kong kan i ruat ko hna kan cawl ve ko kan si khawh tawk in hi kan vei zetting a si hlan cu kan kal peng ko lai ti te kha van chim zong kha ka van duh i cun a donghnak bik te ah ka hin van chim a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu ni ni ah hin Pathian nih hin Lai miphun hi a sawhsawh in hi American ram thumnak hna hin an kan chia lo dakaw. Joseph cu a miphun a unau mangṭam luatter ding ah dakaw Bawipa nih kum tampi advent a rak tuah i a rak kalter cang cu. Pathian hin zei ruang ah dah hi hmun hin American hna hin Laimi heh tiah cathiam le fim lawng nih rak phak khawh si kan pa kan pa le anih anih timi le ṭhawfel ṭha tein rak uan hmanh ah a cheukhat cu an rak phak khawh lonak ram ah hin zei ruang ah dah ti bak hin kan rak rat i kan rak phak hnga ti hi ka rak ruat sinain nihin ah cu a phi cu hi thilpi hi Bawipa nih cu a rak hmuh dih cang a rak a rak kan nih nih cu kan rak theih lo ka rak khua rak khan i rak hmuh dih cang mi vanchiatnak kan ti vanchiatnak a si lai lo nina thisen hi thisen luangmi a sawsawh si lai lo hi ramdang i kan rak ratmi zong hi nihin ni bantuk hna hin Joseph bang Bawipa nih a miphun caah Lai miphun lila hi hman a kan duh caah hin hi ram hna i kan rak phak hna hi a si ko hnga lo maw ti khi keimah te khin khua hi ka ruat. Nanmah zong nih hin a caan ah hin cun nan lung ah hin a chuak ve tawn lai ti hi ka ruah pah ko. Cucaah cun kanmah bantuk te hna American kan phak hi Bawipa nih nihin ni bantuk kan ram nih a ton tikah hin bawmtu le a lamkip in a dirkamh khotu si ding ah hin Pathian nih a rak timh cia ca ruangah kan rak phakmi si ko lai caah atu hi caan ṭha si van pe ko u van thawh ko u atu hi nan thawh lo a si ahcun kan ram a ṭhat te tikah hin aho nih kutdong fawn kan vai ti lo hmanh ah nangmah te tal cun hunnak cu na rak ngei ve hrimhrim lai ti ka zumh. Cu bantuk cu um hlah seh. Cu bantuk cu um hlah seh. Atu lio te caan a si bantuk van pe ko u, van thawh ve ko u timi te kha sau nawn te a tlai cang na ten ti ka se herh bia te kha cu ve te cu van chim ka duh i kan i upat tuk hna. Nan ca hin thla zong kan cam i chaw le va zong kan ṭang ve ko lai i Bawipa kan hmai a dir ko. Israel mi hna hruaitu kan Pathian kha kan hmu kan hmai kan keh kan or a kan dirpi ko dah kaw nan tha rak chia hrimhrim hlah u. Ka hin a thlacamnak te zong in hin kan rak in bawmh peng hna lam kip in hin nubu zong nih hin rawl ul thlacamnak zong hi kan nau le CDF ca zong ah siseh tiin ram le miphun caah a cawlcang cuahmah mi caah hin thlacamnak tete zong an ngeih ko dawkaw Bawipa nih a lak a siter lai lo. Bawipa nih teinak a kan pek ko lai. Kan rak doh kanak in nihin ni ahcun kan neih chin cuahmah i alan teinak alan kan thlai deng cang timi tein khan ka bia ka donghter usiang nangmah sinah caan kan pek ka lawm. Kan lawm taktak. Kan pek piak ta seh. Seh. Kan lawm tuk hringhran. Atu na van chim ma bak upeng le ke ma he kan lawm khun rua ka te kan ma na pu phung ma lawm deuh rua ka te a cheu pa ka za ar ke lawm ve hoi. A se kan far le nan biachim tha hlei cin a len kan lawm i na chim bantuk khan nang hawng cung lawng si lo ka thinlung tak te na chim na timi kha hmaan tuk mi si na biachim ah khan te na thinlung taktak te na chim mi lang kho kan i lawm tuk ngai mi hna zong nih an ngeih dih mi khi si e a a tuzan zong hin dollar thong khat bak in te thei lo min um sual dollar thong khat bak a rak kan hlut pin ah a unau vialte vun khomh rih hna pa le chung le he timi ti vun chim ka duh kan i lawm taktak a ceu pa kha chikkhat te biatawi update ma ka cai ka vun pek ta lai. Siseh, pa siang caan na vun ka pek ṭhan i ka lawm. Hi bantuk hin singun chawvan zaanghlei cawimi tete an vun um caah update vun tuah ta ka duh bia a si. A len na nau lio innchung na ngaih hlan na min na min si ṭheo lai tiah ka ruah i a len te na vun ṭial le a len na thiam. Pai ah cawnnak a ngeimi le degree a ngeimi hna kai a chuakmi hi cu aa dang ve ko i a nuhrin thluak bak i a brik bak mi hi cu nangmah hi na si ko hi upat awk tlak taktak na si. Kha vun chim chih vun duh fawn. Cun ka khin a thluai zong na a ṭha taktak na chim na relmi tete na cung kan i lawm tuk hringhran. Upeng na siah ka hin puze na siah theih bel lo hngalh bel lo tiang nan vun kan chim dih khawh i kan i lawm tuk hringhran ti ding kha lunglawmhnak hmasa bik vun langhter ka vun duh. Siseh hika hin zaanghlei chung chawva rak cawimi vun chim tak rih lai i a pahlei thumnak ah khan a pahlei hnihnak ah khan zathang nih dollar 100 a kan pek. Kan pei biang piak hna sih. Lawm tuk. A pahlei thumnak ah Suitin Sung nih dollar 200 a kan pek. Zapi pe biang piak hna usih. Macun a pahlei linak ah Thasi Thasi Bawi nih dollar 100 a kan pek. Kan zapi pek pek hna usih. Siseh pechantu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha hika hmun in lunglawmhnak kan rak chim. Pathian nih nan ṭuan nan kawlnak ah thluachuah za han lam in hruai ko hna seh. A rak pechan kho rih lomi nan um zongah pekchanh khawh kan zuam cio u ti kha ka hin biacah chin kun in duh hna ka lawm pa siang. Na lawm. Sa eh se upang min chim ta. Pakhat te aw. Kei zong kha tortha sang atu zan te rungtlang au thong ah khan a hnu bik rak lut mi te pakhat te kha um i that vun than ka duh mi cu Pi Lian Par te se dollar 300 kha a vun a vun kan pek. Kan i lawm tuk. A petu nan cung vialte ah kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm taktak si. Nan theih bantukin Kawlram thil man a kai tuk le si man a let ni let thum kai facang man let thum let li let nga tiang kai. I hi bantukin thlakhat thlakhat kan budget hi US ting khat in a kalmi kan si tlawm bik ah timi te kha tuzan than kan duh hna tlawm bik ah US ting khat kan thawh lo cun kan ralkap hna khi rawl lo in rawl tam in um ding si ca khan teima ri ko seh kan tei deng ca len nih vun chim bantuk khan tuzan len vun chimmi kha ka theih bal lomi si a dang nih cun kan chim ahcun a vun cian deuh tawn i ani vun chimmi kha cu tuzan tho lomi pawl khi te minung ne nang na tho lo kha tiah kan i ti lo hmanh ah nan mah te tan nan i phung lai timi te kha te mah bia te kha tlawm ka hlan pa rih lengmang hau te le tlangau nak ah timi te kha ni dang ah cun cheukhat cu cian non cian non in chimmi zong mi online hin te kan nih kha chim kan thiam lo na vun chimmi te kha tha ngai tling ngai te i a kan ngai tu kha tei vun ma ri ko tlawmpal ah hlei khat le cheu si hlei nih cu kan di te ko lai i kan khuabawi pa chimnak pek lo cun tuzan ti nok tha lo amah nih khan a siherhmi maw lawmhnak ti zong maw zei kan tala amah nih tha timi kha chimnak tan si law mah di khan thawngbawi hlasak vun fial than te lai tu cu kan khuabawi ka vun sawm ta lai. Ah, siseh pa siang caan na ka pek ṭhan i ka lawm. Ah, thawngbawi sinah khan lawmnak bia kha dawr thar ai aw khan ka rak chim na a rak lut rua lo. I thawngbawi zei khom si ah atu ah a thar in ka vun chim ṭhan ko lai i na caan vialte siseh nangmah Pathian nih pahrang an pekmi na aw zai in siseh kanmah dawr thar sang ca le ram le miphun le kan ralkap hna caah caan na vun kan pek piakmi hi a sunglawi tuk i kan i lawm. I nangmah zong atu ah ramdang ah um in na ca hrangah harsatnak tampi na tong ko lai. I na peknak hi a lak rim lai lo. A kan biakmi kan Pathian tu nih ngandamnak in pe selaw hi na kan ṭhawng chin ram le miphun caah in hmang ko seh timi te kha lawmhnak bia vun chim ka duhmi si. I ninak bantuk a vun chim ahcun kei hin na vun ka thei tuk lem lai lo. Pa Siang nih a vun caw mi na kam te diar mi Hakha CDF ralkap ka ka si ve timi kha vun chim kan duhmi si. Siseh, cu vial cu thawng bawi sinah vun chim ka duhmi si. Ah, tuzan cu zeitin dik seh amah kho tuk ka khuasik sem hna chuak khi ka lungthin hna tor bantuk cun ka lunghmuih ning tete pawl khi a hmur le kan chim awk hrim a ṭha lo. Cucu a ruang cu zeitindah si ti si ahcun tuzan caan i a pakhatnak kan hlasa hna i an hlasakmi te siseh cun ka i dawrthar sang kan vice chairman i Pu Ze nih hrilhfiahnak tete detail bak si ko ma kha a tling tuk ko. Ka philh cangmi pitu paw piu cia mi sepa men khan vun chim than i ka lungleng bantuk khin zeitik hin ka vun um nang ma cung hrim zong ka lawm um tak hi si. Cu lawng sin hlah ka khan ka i kanmah keimah ka tunu ka ti lai ti khenglawt hi cu kan bia hi bul ten tawn i kei zong hi khenglawt cu ka si ve i kan tunu si. Thluaipi ka ti kei nih Thluaipi zong na va chim ning tete siseh, na mithmai chiah ning tete siseh, pical lawlaw khi si. Keimah zong nih lawmhnak pumpak zong kan ka lawm. I sang ai aw zong kan i lawm tuk, upatnak zong kan in pek timi zong kha vun chim chih ka duh. Cun ka hin hoite hi Keti le an unau pawl le keimah nih ka nau le bantuk ka far le bantuk bak i kaa ruahmi an si ve. I ca a rak ka kuat ning ah khan cun Uhmung aw a ti i a mi hi cu aa toidor tuk bia si a chim khawh te ko lai tiah ka zumh i ka zumhnak lengpi bak in tuzan ah a rak chim khawh. Ya ti ahcun ani hi unau rual lakah ngakchia lei a si na tein biathli ka theihmi um i cucaah cun a chim khawh te ko lai tiah ka ruah. Ka ruahnak lengpi bak in na rak chim tikah hin lung zong aa hmuih khun Bible ca charchan zong in siseh na vun chimmi tete a pical tuk hringhran. Keimah bantuk hi bantuk tla sam tlai lomi milung hakmi hmanh nih ka lungthin chungah tampi rian ṭuan ahcun tuzan i a rak kan zohmi hna ram le miphun caah tuzan thawk hin cun kan thazaang kan chawva zong hi na kan tam deuh an chuah hrimhrim ko lai. Cun a lungfim lo deuhmi tete zong kan um kho men zong nih hin lungfimnak zong ah an hman ko lai timi te zong kha vun chap chih ka duh i theihternak a tuah lio ah khan a hei chim lem lo nain keimah nih ka hei chim piak ko lai i phundang zong ah rak ruat hlah selaw annih hi Bawipa nih thluachuah hna i ar inn ah ar zua in pawcawmnak a kawlmi si ve i an ar zong hi an chukawlnak zong Bawipa nih hinakin thluachuah chin hna selaw hinakin ram le miphun caah caan in siseh chawva in siseh hinakin a let tampi a chuah khomi chungkhar Bawipa nih mang chin ko hna seh ti zong kha vun chim ka vun duhmi si. Cun hruaipi zong kha na ngandam lonak te na sinak te kan theih dih. Bawipa nih ngandamnak in pe seh, chan saunak in pe seh. Thawng taktak in hi nakin ram le miphun caah hmur le ka zong in siseh, chawva le pa fim thiamnak zong in dirkamtu ah Bawipa nih in hmang chin ko seh ti kha sau deuh tein lawmhnak chim ka vun duh. Cu lawng si loin ka hin tuzan caan ah a kan hruaitu Pa Siang siseh, ka hin Pu Za Biak Lian siseh, nan caan nan peknak kan in theihpi ko hna. Tu si loin Bawipa zong nih an theihpi ko hna. Ram le miphun caan nan ṭuannak hi nakin taksa damnak in pe hna seh, thazaang ṭhawnnak in pe hna seh. Hi nakin hruai mipi hruainak mipi caah thazaang le biapeknak in a let in Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh ti zong kha vun chim ka duh. Cu lawng si lo, tangka kong ah hin minung hi buai lengmang si bantuk in mipi nih an chawva an thlen put in mitku vuai lo in an ṭuanmi an kut an samhmi tangka ṭiltlawt lo tein a kan a kan zei kan ti lai a kan fimpiaktu a kan zohkhenhpiaktu kan ngunkeng hna CDF Hakha North America ngunkeng Pu Van Hnin siseh cun ka hin kanmah Hakha Dawrthar sang kan ngunkeng Pu Ṭial Peng siseh upatnak kan in pek hna. Nan retheihnak Bawipa nih in theihpiak ko hna seh. Hi nakin fel chin in mipi nih hi nakin bochan awk tlak ah Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti zong kha vun chim ka vun duhmi si. I cu vial cu lawmhnak bia cu vun si sel law dang zong hlasa ding zong um caah khan pakhat te tuan deuh ah khan cun ka rak i timhmi te a si natein bia a sau lai caah tawifiannak tein pakhat te keimah ka lung ummi ral kan donak caah kan teinak ding caah siseh cun kan miphun caah a herh ko ti ka ruah i theih cia zong a si lai theih hlei khi si lo i cute cu tuzan ah minute pakhat hnih te vun chap ka vun duhmi um i tu lio ah ram le miphun caah Chinram caah ral a domi a bikin phu hnih kan um. Cu chungah cun CDF le CNA kan si. Cu pahnih cu atu lio ah fonh in CN CDF kan ti tikah khan kanmah Hakha CDF lawng si loin pengtlang kip i CDF kha ka vun sawh duhmi si. Khi pahnih nih ral kan do i kan ṭanṭi ruangah tuni ah kan teimi a si. Hitin teinak kan vun hmuh hluahmah. I a pakhatnak ah chim ka duhmi cu CNA, CNF cu Lai Chin miphun nih kan ngeihmi hna kan ralkap nan rak si tuni tiangah. CDF cu ralhrang nih uknak an lak hnu in kan ram le kan miphun caah nunnak pek in ral a domi an si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun CNF, nan CNA CNF nan si ah tu lio ah vau ruang in siseh tlang aunak in siseh catialnak in siseh kanmah hi kan fel khun kanmah hi raldo bikmi kan si ti bantuk biachimnak tete tampi nan rak hmuh cio lai. Cucaah cun tuzaan caan ah chim ka duh bikmi cu CNA lawng ral a domi an si lo i CDF lawng ral a domi nan si lo. Mipi zong an i tel i CNA, CDF a bawmtu mipi mihi pathum kan i tel lawngah hi ral hi kan tei dingmi a si timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Cucaah cun kanmah kan ṭha bik, kanmah hi ral do bik ti loin zeitin in dah ralhrang uk hnu i a dirmi CDF kan nau kan fale hna nih zeitindah bochan awk tlak kan si lai i zeitindah zumh awk tlak kan si lai ti tu khin kan pale tu nih hin nunpiak khawh le cawlcangh piak khawh le hruai khawh tu hi rak kan zuam u law cu hnu lawnglawng ah kan nau kan fale simi nizan tini te i hriam aa tlaimi kan fale nih hin nanmah zohchun in nanmah zo bu in ral an do lai an kar hlang lai cu hnu i lungkhat te kan kal lawng ah mipi zong kan lung awṭawm lai lo i kut samhmi hna nih khuazei dah kan chawva hi kal timi hi an i piang lai i lungrual tein CNA, CNF, CDF kan ralkap pawl le mipi support petu Chin miphun kan zate kan ṭanṭi lai cuticun hi ral hi rang do in tuan do zong in kan tei hrimhrim lai timi te kha karlak te ah vun tenh ka duhmi si tampi ka lawm ka siang. Seh tlam tling tuk na kan chim piak cak na lawm tuk kan khuabawi E um tutan ah Hakha CDF North America CDF dirkamtu hna hi Hakha sangruk in khuabawi kan tel cu ti Pialte le Hakha peng peng thum in khuabawi secretary ti bantuk minung pathum cio peng kip in rak i thlah ahcun sangkip in upa pahnih pathum cio kha fon di kan zapin upa 53 kan si timi te kha vun chim ka duh. Hakha CDF Sporting dirkamtu hi mi tlawmte kan si lo. Cun nan vun theih bantukin tuzan hi cheukhat te lawng khan an vun hmuh hna i atu Pu Fung Hmung siseh Pu Van Hin siseh ka hin Pu Zabiak Len zong Canada ai oi na vun i tel le kan team hi upa bochan ding lawng tein si timi te kha vun chim ka duh i tang chin ko seh. Atu cu Thawngbawi kha hlasak a vun sawm lai i a duhmi paoh kha sak ko lai. Keimah nih cun tuzan request bantuk si lo hmai ani hi ni 25 ni zong kan rak sawm ciami um i a kan telpi ṭhan lai tiah ruahchannak kan nei. A schedule zei dah lawh te hnga. Keimah nih a hla ka uan ka uar khun mi cu left right left right timi kha marching hla na sak mi ka uar tak tak ka chuah peng. Nangmah thei lo hi ka zong voi hnih hrawng kan chuah timi te kha vun chim ka duh i mah ko kha zeitin tala mak bak mi se ralkap chin tet lio kan tala cu kawl holh cun te ma holh cun march kan te mah te hna kha hla na vun tenh khawh mi hrim kha ka ruah har i tuzan na sak kho lo zong next tal na kan sak pek te lai timi te kha vun chim ka tu cu nangmah naa thim mi te ma si lai ma than timi paoh kan sak pek than ding kan i sawm than. Ka lawm. Cun tuan deuh na chimmi ral thawh tlang au ti si. Mah kha cu a sak van har deuh van ka thei thiam law. Poi hlah poi hlah. Ka uar mi kha chim bia. Rock hla deuh si zing zing khua nih guitar zong tum lo ben zong mah lawng pi van cawl cang he har pah ve ka. Ka lawm tuk. Ani request ka duh mi um ve cho. Ah. Zei malo na request au. Zei malo a tlawm bik dollar 200 na request le sak bak. Nu vun chim nu vun chim zok. Vei se a hnu bik hla na sak mi te ka theih mi love song hla na phuah te kha a biatlang pi kha ka thei ti lo se a tha tak tak. Rak ngai. Biatlang biatlang pi chim kho lo cu thei ti le ma cho di le se. A theih men ko lai te ko ra ni cu. Sema. A hnu bik ce thong boi je se ha. Na vun tlai kho ma. A hnu bik ah ka van tlai kho deuh lo ee. Ka ka hla ka van sak ṭhan mi maw si hnga maw? Ah zeidah si hnga ka van fiang deuh lo ee. Na sak ta phun hau men lai. A chorus tal te. Tu peng a chorus tal te thei lo te te rong ha. A voi Oh the lady ka se ma oh the lady. Lo lo voi khat te ka em. Te tha to. A si cu zaangfah tein nangmah duhmi kha ka bik. Eh eh siseh a tlangpi ka van theih lo ca khan atu a tlai zong tlai pah e a caan kan vei sual lai ca voi dang ah sakpiak kho kan zuam te lai cun tuan deuh e request a ka tuah tu zong kha ka lo mirang hla ti nain mirang hla hi cover song pahnih te ka sak e zing zing khua ni sak ci khi rak si ve hoi lo ma kha sang tuk e rak rak ngai thiam u law keim nih ka rak i timhmi hla fung khat tu ka rak sak lai e request a ka tuah tu zong nih khan zaangfah tein na ka theihthiam ṭheo lai dah tiah ka ruah. E ma cu cu zei hla dah si ti cun June thla ni kum i June thla hrawng i kahdohnak fak ngai bik a hramthok an rak ton lio i kan nau le an thih cuahmah lio i khi upat peknak ca kan nau le vialte upat peknak an nunnak an pekmi upat peknak ca hla ka rak phuahmi pakhat um i nan thawng kan phai zungzal lai timi si mah hla te cu sakpiak kan duh hna. Siseh, lawm tuk, lawm tuk. Lawm. Mitkuh cim lo rilṭam buin nilin ruahsur zong hual loin miphun le ram ca thisen nunnak tiang pek in leicung ah ralṭha bik nan si. Lenrual hawi sining bau man law nan min hlawr in kan chim zungzal lai. Dawtnak sang bik nunnak petu hna nan thawng kan phai zungzal zungzal lai. Nan ruak te hmanh zo kho lo kan duh tawk hmanh ṭap ngam lo i mitthli he kan hrang thinlung kekkuai in kan au kan lungfah kan cel hrim lo e lengrual hawi sinin bau riangmang lai muithlam leng in kan hawl ti lai lo lungfah kekkuai in kan hram man seh nan thawng kan phai zungzal zungzal lai. Lenrual hawi sinin bau malaw man in hlawr in kan chim zungzal lai. Dawtnak sang bik nunnak petu hna nan thawng kan phai zungzal zungzal lai. Lenrual hawi sinin bau riangmang lai. Muithlam leng in kan hawl ti lai lo. Lungfah kekkuai in kan hram man seh. Nan thawng kan phai zungzal zungzal. zungzal lai. Ah, ah, ka Kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak I si. knew he was spending a lot of time at the piano, but Kan i lawm tuk hringhran. Ah, Thongbawi ma khan nangmah phuahmi mi si? A si, ka keimah phuahmi si. Siseh kan i lawm taktak si. Na phuahmi kha ṭha tuk. Ah, atu i CDF Hakha CDF lawng te mai tu kan liam takmi minung hlei nga reng lo an si cang i tu hnu zong zeidah zeidah liam pi lai te tang ko sih. Atu cu Pu Za Biak Lian kha caan tawi te ka vun pek lai. Lawmhnak zong na chim khawh cun comment zong nangmah kha caan tawi te ka vun pek. Siseh, lawmhnak tun Rungtlang lei tun lawmhnak tun te ka vun chim ko lai tuzaan i dawrthar. Team bak in nan vun ṭhu i taktak cu Thawng Bawi zong dawrthar team in cun rak sawm chih hlah law aa manh bak lo mi si a ṭhu men hnga lo. Rungtlang zong nih kan book chih hnu lawng atu hi hmai zarh zarh September thla dih zarh khi 26 mas cu nanmah le India le 26 lawng kha kan ṭhutpi khawh lai. Chim duhmi cu dawrthar kan ti lai ma khi kan umnak te cu kan rak dawt hrim ko timi kha rak lang i dawrthar thar tikah dawrthar nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha ka hin Rungtlang ai on vun chim ka duh i Thawng Bawi zong kha na cungah lawmhnak tampi kan nei. E, na promise ka cu promise ko na kan ṭhutpi ṭhan te lai ti zumhnak ka nei. Kan in book ciami ka cu ti ko yes. Phun dang deuh te kan tuah te lai. Sisela na cungah lawmhnak tampi kan nei. Cu hlei cin a vei kha van ṭha biak pa kha a chiat pahra na vun chimmi kha a mak tuk i vei ah Pu Fung Hmung he ralkap kum 30 leng ṭuanmi hmanh nih a a bai hat ti lomi bak na vun phawh ṭhan tuk. Na non nok deng mang ti hau e kan ti khawh tawk cio te kan vun ṭanmi kan chimmi kha ka hin kan far le hrim kha dawthar he mi men lo nan sinak cu nu bak vai nan rak chuahpi hna pathum bak te pathum nan rak chuahpi hna a tlangpi in pa lawng te ṭhut lengmang se nu aa telnak hmun paoh hin cun Zeiti lai ṭhancho he a fawi deuh cuti ṭhanchonak si cun thleidannak zeidan ti cu Mirang holh vun hlan ta cu gender discrimination cang nan si lo. Nan nei lo tinak si a ṭha tuk i nu pawl zong biatak tein nan vun cercawi chih hna i nan cung lawmhnak tampi ngei tuzaan hi kan chim lengmang cu Pi Dawtan tima nan lonh hna I khuathar hi cu nan tluk cia hna rua lo, kan tluk cia hna rua lo. I a zei si zong ah atu hi kan caan ngeihchunh te cio kha sunglawi tein nan kan hman piak nan kan pek cun cu lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i sia tial peng kan ti le ma u peng kha keisi keisi sang a kum bal ti a ti ruang ah khan keisi sang na um chung i Naa lunghmuih tukmi kei sisang um le naa lunghmuih tukmi pakhat tein vun chim ta dah ti ka duh ko. Na vei ah tapeh na rak i muai hna i na rak huaiter lengmang mi hna mana. Naa lunghmuih ca si lo si le. Zei na naa lunghmuih timi te kha bianuam ah a donghnak lei zong cu va si ko nain mipi nih ṭial peng ṭial peng cun rak theih bakmi si. Zeiti si zong ah tlawmpal te a tawi te te ko na lunghmuih mi na tlonlennak e na nuamhnak na na lawmnak te Hakha si lo kei si sang te khi mah te focus ten khan nan tlamval lio kong kha vun kan ruah ta lo minute pathum pahnih te lawng cu ca sau sual lai mah te cu ka vun request ve ta lai. A aw a mute ma sing ha. A holh rih lo, a vun i tim lio kuat la lio. Chim thei mau peng. A thei rua lo. A thei lo si. Kuat kuat a lak lio ma si dik. Anyway, a vun chim te ka ka halmi kha a theih te se a chim te sin a vun pe te lo siang nang ma sinah Ka vun pek ṭhan ko tuzaan a ṭhumi a kan zohtu nan cungah nan zapi tein te nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. A thuai nih a chimmi te ka lungleng tukmi pakhat cu a chimmi vialte a tling cem ka timi cu Sweet December E Jesuh Khrih a chuak cang ti Hakha khuapi kan rak helmi kong hei ti bantuk te hna a vun include mi tete kha kei ka ca zong khan khe ka lungleng ngai cu. Hei chim duhmi cu khi a tam ngai Hakha ka tlaihchan awk ding le Hakha kan Hakha kan ngeihnak le cun Hakha kan activity rak tuahmi ngakchit lio a ti. Ke kha bantuk te kha an vun nan vun chimmi pawl te kha keimah pumpak zong apply ka tuah kho ngai e. A ṭha tu nan chimmi pawl kha ka lawm tuk ti kha vun chim de. Thawng Bawi he vun chim ta ko ning kan hnu kan hnu hmai le kan ṭhut zong ah vun chim awk ṭha bia na te zan 10 hrawnghrang 9 le cheu hrawnghrang ti ṭa lan hrawng an rak au tawn cu au thawn khawh cu zei ham ti tin zan tim hun au hnga ti ka rak ti tawn na ma au mi kha si so si lo tu cun a aw bak in khan atu he ramleng kun ca a aw bak a rak au tu au thawng pa ti vun ti awk ding me ka sak thiam pa ti bak a chuah cang a meithal bak a a chuah cang e mak kha amah he hlan lio te hrim in ka hei tuak kum 20 kum hlei ti hrawnghrang lio hrimhrim in khan sak a rak huammi an hawi le te he te ko ti ta dan ah baza zong he tim a tum masa pawl nan si ko lai dak hei ti nan a thiam nawn rak thiam me atu ahcun nan rak i zuamnak kha meithal tlaih loin nan aw nan zai hrim meithal aw zai hrim kha meithal ah nan rak hman khawh ca khan karlak ah vun kherh ṭhan ta vun chim ta ka duhmi si. E upeng kha ka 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 halmi kha theih lo caah vaya siang na mok tu ka vun na kana Theih ko lai upeng theih ko lo ma tunai an halmi kha. Kan aw thei ti lo atu he. Siseh kan lawm hlei khat le sawma le panga si caan um sel rong khat hi zapi vun rong kho kan si a chim na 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 cho Laimi pawl kan i ton i hotel kan tlun ah khin hotel pawl khan khuaruah har tuk tawn in ma miphun hi zan khuade holh nan holh kho kan ti tawn i hlan ah hin ma tluk cun kan ma kan ma kan ngai hna te kan holh ko seh kan ti cun pakhat pahnih tiang kai kho kan si sinain riantuan ram kan um ca khan wrong next wrong kha kan share lai dawrthar tuanbia te theih tlei ding tampi zong zei ne naih ko na te kan tuzan cu kan ngol chung lai rak thu min zapi chung kan lawm a len kha voi khat vun nol ri silo keimah hrim cu tu he ka uniform phoi ye ra do ding phun a kum tar chang kan ngol hau kan lawm tuk cun hlei chen thong voi lam hla pin na kan thutpi kho cha kan lawm timi te kan chim ka duh i kan biaruahnak hi vial kan ngol lai a kan zohtu nan tam ngai tu tiang ah nan tla lo a channel pahnih na kan zoh kan i lawm tuk timi kha chim ka duh hmailei zong ah khan Friday zan le zarhpini zan paoh kha hika rungtlang thong kan rak au lai ca khan rak kan ngai u cun phaisa thawh zong dai thlang hlah si timi vial khin ka chim lai i a donghnak hi kan nih thlacamnak in kharmi kan si thlacamnak zong kha kan hrawm u ti kha ka duh i a thlui kha thlacam kan sawm lai kan program kha dong tiang Pathian a kan hruai kan lawm i hmailei zong ah khan hi kan dothlennak hi kan tei tiang Hakha CDF a bawmtu hna supporter vialte Hakha peng vialte Hakha minung Laimi vialte ca khan a thiamnak kan campiak chi lai te program kan khar hna lai kan zohtu zong kha cam ah kan hrawm deuh ka lawm. Zapi thla kan cam hna lai. Vancung khua i ummi Bawipa Pathian, nangmah dawtnak le velngeihnak thawngin tuzan caan zong ah hin caan ṭha na kan pek i caan sunglawi na kan pek. Kan ram le kan miphun caah dothlennak caah bia kan i ruahmi te zong hi Bawipa a sawhsawh na rak siter lo i hi kan i ruah hlan ding zong in Bawipa nangmah nih lam na rak kan sialpiak cia dih cang i hi kan bia tete thawngin hin Bawipa ramkhel i a ummi atu lio te ah a hlei in nu hna an har lio te i hi bia te an theih tikah hin an tha umnak, an tha a ṭhawnnak, an lung a ṭhawnnak a si khawh nakhnga nangmah nih rak umpi hna law rak kilveng hram ko hna. Bawipa Pathian atu lio ahcun cafang put bawlpen put in zung rian ah rian a ṭuan dingmi kan mino hna vialte an si ding an si ko nain kan rampi ruangah hin Bawipa ramtang le thingtang ah umnak hmun ngei loin meithal le kuan aa tlaihmi hna an si tikah hin Bawipa an cah thla kan cam harnak tampi an tong lai Bawipa nangmah nih umpi law dirkamh ko hna Na Thiang Thlarau in hin an umnak kip paoh ah hin Bawipa hnangam lungdaihnak an hmuh khawh nakhnga an lung a dongh nakhnga lo kan Pathian nih hin lam a kan hruai zungzal ko tiah na seihnam aa baimi an si khawh nakhnga zong hi nangmah nih an thar in thazaang rak pe hram hna law atu bantuk in biaruahnak ah rungtlang biaruahnak ah a kan hruaitu upa hna zong hi ngol lo tein fek tein a dir kho zungzal i miphun caah tlang a au kho zungzalmi pehzulh tein a au kho zungzalmi an si khawh nakhnga an nunnak an thinlung chung zongah hin thlaw rak chuah hna law a let 30 60 100 in a hlei in thlaw rak chuah hram ko hna tiah an caah hin thla kan cam i hi bantuk hruaitu ṭha nan kan pek ca zong hin kan i lawm. Ram le miphun caah Bawipa hruaitu ṭha mino tete thazaang dihlak lungthin dihlak ruahnak dihlak aa telmi hna caah an umnak kip cio cungah hin nangmah nih rak umpi hna law thlaw rak chuah hram hna law hi Hakha tlangau thawngte zong ah hin Bawipa ral kan tei tiang nangmah nih thaizing ah na ti ahcun a caan a um lo i a si dingmi a si kho dingmi a si ko kan tei kho dingmi a si ko. Cucaah na kan tinhpiakmi te hi nangmah na lung aan hmutu Chin miphun nih nangmah na lung aan hmutu kan si khawh nakhnga rak kan umpi hram law kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut cungah a bu in khamh Bawi Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. An i lawm. Amen. Ka lawm tuk. Ngaitu nan zapi chun tha mang thau law.